Panorama Vision. Bir klassta tatıw-tátti sıyıp óskenbiz. Bir sınıptan bir sınıpqa birge kóshkenbiz. Túlep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, 20 jılda kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktem de. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktem de. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Eske alısıp áńgime qıp bala kúnderdi, klass bolıp qıdırǵan aylı túnderdi. Assalawma áleykum! Áke bolǵandarıń men, júzlerińde áli tur balalıq belgi. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktem de. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktem de. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Apa, meni tanıdıń ba, tanımadıń ba? Abbassań ba? Janım! Assalawma áleykum, assalawma áleykum, ardaqlı elimizdiń, quyashlı elimizdiń perishteli insanları, assalawma áleykum, shadiyana toyımızdıń qádirli miymanları, assalawma áleykum deymiz. Búgingi burınǵı partsoyuz mektebi, házirgi 36-mektepti 85-jılǵı ájaǵalarımız benen ájapalarımız, minekey, pitkerip, búgin 20 jıllıq ushırasıw keshesin bereyik dep, házirden mektepke barıp, tuwrıdan-tuwrı kelip otırmız. Qánekey, búgingi 20 jıllıqlar oń bolsın degenler, usılardıń, Quda qálese, 30 jıllıǵında jıynalayıq degenler, bir shapalaq, xoshamet urıp jibereyikshi, aǵayin. Aha! Demek, húrmetli xanımlar menen mırzalar, biz hám de siz tayın bolsańız, biz ortamızǵa kúni menen-aq baslawǵa tayın turǵan, házirde restoranımızdıń tórine tolıp keliwge tayın turǵan 85-lerdiń 20 jıllıq ushırasıw keshesine elimizdiń, xalqımızdıń súyikli qosıqshıları, atap aytatın bolsaq, Ózbekstan hám de Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Mırzagúl apa Sapaeva, qala berse, ustazımız Shıraz Nuratdinov aǵalar búgin sizlerdiń xızmetińizde boladı, buyırsa. Demek, siz hám de biz tayın bolsaq, sanawlı minutlarǵa óz orınlarımızdan turıp, qolı shapalaq, xoshametler astında áziza toyxanamızǵa kirip keledi. Partsoyuz mektebiniń 85-jılǵı jigit-qızları, ushırasıw keshesi múbárek bolsın deymiz de, men mikrofondı sol eski ápiwayı ájayıp qosıq penen baslaymız. Ustazımız Shıraz Nuratdinov, shapalaq! Ay, bárekella, Abbas. Assalawma áleykumler! Bayramlarıńız benen! 7 jastan 98-ge mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, Toǵızınshını pitkerer gezde xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Ey! La, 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 lay. La, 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 lay. La, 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 lay. Kózimdegi quwanısh jasları, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Ey! Qoldan shapalaq, xoshametlerimiz ayamastan urıp qoysaq boladı, áziz miymanlar. Al, 85-ler, настроение qalay? Yaǵaw. 85-ler, настроение qalay? Al, oń bolsın, oń bolsın. Instagramda kórdińiz ba? Instagram bar ma? Saǵındım ǵo men sizlerdi. Azamat aǵa degen bar, aǵam qayaqta? Kredittegi, banktegiler óytip zvonok etpeydi, biraq Azamat aǵa zvonok etedi o kúnde. Maǵan aytadı, Abbaz, deydi, sol videonı túsirmesek. Bardım da, мощный bolsa, 85-lerdegi ájaǵalarım quwansın dep, ájapalarım quwansın dep, 20 jıllıǵı мощный ótsin dep kelip otırman. Assalawma áleykum! Alla razı bolsın bárińizge. Qudayım sizlerdiń 30, 40, 50 jıllıqlarıńızda da kórisip júre bergeymiz. Al endi 85-tegi ájaǵalar bir ustazları menen sálemlesip alsaq. Búgingi toyımızdı baslaytuǵın ustazlarımızdı ortamızǵa shaqırmastan aldın. Assalawma áleykum, jáne bir márte quwanıshlı elimizdiń perishteli insanları, assalawma áleykum, usı ushırasıw keshemizge jıynalıp kelip otırǵan aǵayin-tuwısqanlar, uzaqtan, jaqınnan kelgen, usı 20 jıllıqqa arnayı Qazaqstan Respublikasınan kelip otırǵan jaqın doslarımız bar. Házir men hár bir klasstı aytqanda, qaysı klass pozitivnıy bolsa, bir men mına jerdemen dep baqırıp turayıq, yaqshı ma? Partsezddiń A klası, 85-ler A keldi ma? A klass sál slabıylaw eken, ya endi negizi. B klass keldi ma? Janımday, sizler adanamazsız ǵo. V klass keldi me? Opa! Vagon! Shapalaq! Al, G klasstan kim keldi? Aybay! G klass óz aldına, V klass pa? Eń sońǵı D klass keldi ma? Raxmet, mektepte de sonday az-az bolǵan ekensiz ǵoy, ya, ózi. Al, olay bolsa, men házirde ortamızǵa siz benen biz saǵınǵan ustazlardı shaqırayın, yaǵnıy aramızda júrgen ápsana. Ol insanlardıń kózine qarasaq, sol mekteptegi ustazlarımız yadımızǵa túsedi. Yaǵnıy olardıń aytqan sózleri, bergen bilimleri elege deyin kóz aldımızdıń aldında. Demek, burınǵı partsezd mektebi, házirgi 36-mektepten ortamızǵa sizlerdi búgin bayramlar menen qutlıqlaw ushın birinshi bolıp sizlerdiń qol shapalaq, xoshametlerińiz astında mektebimizdiń ustazların shaqırayıq. Demek, birinshi bolıp Jıǵagúl ustazımız keldi me? Maestro! Ustazlarımız shıqqanda bir shapalaq urıp, xoshamet urıp, Jıǵagúl jas úlken apamızdı shaqıramız, marhamat. Jıǵa apa, oń bolsın. Keliń. Hamida, mikrofon чуть ashıw kerek. Ho! Ahey! Jıǵa apa! Shapalaq qayda? Eski ánniń ırǵaǵı men. Jıǵa apa, oń bolsın, xosh keldiń, xosh keldiń, qonaǵım. Biziń Jıǵa apanı jaqsı kóretinler ursın shapalaq. Endigi náwbet, Jıǵa apamızdıń janında jáne bir jas úlken ustaz apamız bar. Ol insandı da sizler de qol shapalaq, xoshametlerińiz benen kútip alsańız kerek. Ekinshi ustazımız, ádiwlimiz Klara apanı ortaǵa shaqırayıq. Klara apa! Shap, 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 shap. Tek saǵan jarasadı maqtanıw. Ármanım óziń menen baxt tabıw, tátli arıw, ay deseń de atlanıw. Oho! Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún desem kún bolsań, qasıńda qalam ey. Stop. Apa, stop. Klara apa, assalawma áleykum, qalaysız? Oń bolsın. Raxmet. Keldińiz ba? Keldim. Shay-pay ishtińiz ba? Ishtik. Мощный ma? Настроение qalay, apa? Zor. Zor ma? Bir oynap shıqsa, apa, onda. Серьёзный, bankke baratqanday bolıp shıǵıp atsań, apa. Muzıka qoyamız, Klara apa. Anıq 85 let jaqsı kórseńiz, biziń Jıǵa apanıń qasına deyin muzıka oynap kettik! Ahay, áne! Shapalaq! Klara apa, oń bolsın! Ha, ha, ha! Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı. Raxmet, janım. Klara apań ózi oynasa da, kózi oynamaydı eken, серьёзный bolıp oynaydı eken dep. Al, endi Jıǵa apamız keldi, Klara apamız keldi. Endi bir apam bar, onı shaqırsam, biziń usı mekteptiń eń sulıw muǵallimi bar edi. Eń ádiwli muǵallimi. Házir bul insandı ortaǵa shaqırsam bar ma? Ekewińizden hám ótip ketedi ol apa, bar ǵo. Ortaǵa jas úlken apamız, ustazımız Aqsúngúl apa degen apań bar. Aqsúngúl apam qayda? Ahay, apa. Aspandaǵı ayǵa qolım jetpeydi. Sennen basqa qızǵa kewlim ketpeydi. Raxmet. Boldı, stop. Aqsúngúl apa. Aqsúngúl deydiler. Apa, oń bolsın. Jiberse qolın, ózi júredi ǵo. Jiber, ózim uslayman. Apa, Jıǵa apa aytadı. Lázgige oynap kele almaydı Aqsúngúl deydi. Men ayttım, oynaǵanda мощный oyna, durıs pa? Yaq, házir oynay almayman. Lázgi. Ana, ayaǵım ilinip ketti. Yaq, ózim uslap júremen, apa. Shapalaq, xoshamet 85ler ushın. Muzıka, maestro! Áne, Aqsúngúl apa. Ahay! Áne, áne, ey, janlarım. Quday! Shapalaq! Toylar múbárek bolsın, anajanlar, barıńızǵa shúkir. Bul ómirde sonday bir kásiptiń iyesi bar, olar ustaz dep aytıladı. Men tamadaman, sen bankerseń, al siz vrachsız. Bizlerdi adamlar kóshede kórip qalsa, "O, vrach" demeydi. Yamasa, "O, tamada" demeydi. Biraq bizler ustazlardı kóshede kórip qalsaq, eriksiz awzımızdan bir sıyqırlı sóz shıǵıp ketedi. "Sálem, muǵallim" degen. Ustazlar, bul dúnyada ustazlar qattıǵa bayıp hám ketpeydi eken da. Sonday milliarder bolıp ketken ustazdı kórgensiz be? Qattıǵa aqshası kóp, onday emes. Qattıǵa paqır-puqara da bolıp jasamaydı eken. Ustazlar bul dúnyada orta dármiyan bolıp jasaydı eken. Biraq bulardıń eń sharaplı kásibi, adamlar kóshede kórgende, "Assalawma áleykum, ustaz", dep sálem beredi. Ádiwli, awır, qıyın, mashaqatlı, biraq sharaplı kásibińizdiń de tasqın tabıslar tileymiz. Bir hárip úyretkenge 40 márte sálem ber deydi. Assalawma áleykum, ustazlar. Alla razı bolsın. Al endi mına mekteptiń direktorların shaqırayıq, ya? Mına túki-túk degendi alıp taslayıq ǵo. Al endi ortamızǵa burınǵı Partsoyuz mektebi, házirgi 36-mektebimizdiń direktorı, birinshi direktorı, sizlerdiń qol shapalaq, xoshametlerińiz astında Erniyaz Jamalovtı ortamızǵa mirát etip qalamız. Marhamat. Hamid aǵa, mikrofon kittay ashıńqırap berse, aǵa. Bir ház eteyin, aǵa. Ahey! Erniyaz Jamalov, burınǵı Partsoyuz mektebiniń direktorı. Júzlerińniń halına, láblerińniń palına, isene ber bárine, kózim qızadı. Júzlerińniń halına, láblerińniń palına, isene ber bárine, kózim qızadı. Ey, raxmet. Kelgen qádemlerińizge gúl pitsin, Ernazarǵa jaqınlaymız. Minekey, jas úlkenlerdi ortaǵa shaqırıq. Al endi sizlerdiń qol shapalaq xoshametlerińiz astında burınǵı partsoyuz mektebimiz házir 36-mektep boldı. Usı mektebimizdiń házirgi kúndegi barlıq sizlerdiń perzentlerińizge tálim berip, xalqımızdıń perzentlerine tálim-tárbiya bilimleri menen shuǵıllanıp atırǵan házirgi kúndegi ustazımız, yaǵnıy házirgi kúnde 36-mektep direktorı Dáwlet Eshimbetovtı ortamızǵa qol shapalaq xoshametler astında mirát etip qalamız. Marhamat, Dáwlet aǵa Eshimbetov. Jaqınlaymız, Dáwlet aǵa. Qádemlerine nur jawǵan miymanlar, hár bir shańaraq quwanıshqa tolsın. Raxmet. Sóytip, jáne bir ájayıp ustazımız bar. Bul insandı, menimshe, sizler de tanısańız kerek. Sizlerdiń qol shapalaq xoshametlerińiz astında jáne bir ájayıp insan óziniń altın waqtın bólip, búgingi toyımızda miymanda Ábiwsayıt Baytakov aǵamızdı ortaǵa shaqırayıq. Maestro, marhamat. Ábiwsayıt Baytakov. Raxmet. Kelgen miymanlar, bársheńizge jáne bir márte xosh kelipsizler. Búgin sizler menen, minekey, 85-lerdiń 20 jıllıq ushırasıwında kórisip turǵanımızdan quwanıshlımız. Al, operator jigitlerimiz tayın bolsa, ustazlar, 85-lerdi, minekey, ózlerińiz qarlıǵashtay qılıp ushırıp jiberip edińiz. Aradan demde 20 jıl ótip, mine, búgin ushırasıw keshinde. Apa, balalar ózgergen be ya sol turısı ma? Ózgergen ǵoy. Ózgergen, ya. Endi ırasın aytayıq, usı jerde A klass bar, B, V, G. Usılardan qaysısın endi? Arasında bir ekewin be, birewin tanıp turǵanıńız bar ma? Tanıyman bárin, birazın. Kimdi? Hámmesin. Shapalaq urıp qoyayıq, Alla razı bolsın, ustazlar, barıńızǵa shúkir. Al, endi meniń mına er azamat aǵalarım ókpelemese, jas úlkenlerden baslasaq qalay boladı? Ruxsat berseńiz, jas úlken anajanlarımız, minekey, Shıǵ apa, kelgen usı bári de sizlerdiń ullarıńız, qızlarıńız, usılardıń toyında bir yaqshı tilekti ózińizden esitemiz, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qarlıǵashlarım, perzentlerim, ullarım, qızlarım. Búgin sizlerdiń 20 jıllıq mına merekeńizdi ótkerip, quwanısh penen hámmeńizdiń júzińizde kúlki, quwanısh. Bul jerde turǵan aytatuǵın gápler meniń klasım, seniń klasıń degendey emes. Usılardıń barlıǵı menen júzlesip júrip, bári menen, báriniń ustazımız, hámmesi birdey bizler ushın. Awa, so sizlerdiń quwanıshlı toyıńızǵa, búgin toy bul. Toy. Soǵan kelip hámme jıynalıp, quwanıshımız qoynımızǵa sıymay kelip otırmız. Mine, bul merekeni shólkemlestirip atırǵan qızlar, jigitler, hámmelerińizge, usı jerde turǵan hámmelerińizge, hámmelerińizge men Alla dárgayında qabıl bolsın aytaman. Quwanıshıńız quwanıshqa ulassın. Qudayım, aqudaylar, basıńız aman bolsın. Minekey, waqıt degenniń ózi demde suwday bolıp kete beredi eken. Qalay ótip ketkenin hám bizler hám bilmey qalıp turıppız. Bayaǵıda bir waqıtları bizler hám sizlerdey jas boldıq, júrdik. Endi sizlerdi kórip, bizler ózlerimizdiń úlkeygenimizdi bilip atırmız, qızlarım, balalarım. Mine, dım jaqsı orta nelerge, jaslarǵa kelip atırıpsız. Mine, hár qaysıńız ózlerińizdiń qálegen iygilikli kásiplerińizdi iyelegensiz. Jaqsı shańaraq aǵzaları bolǵansız, uldıń, qızdıń ataları bolǵansız. Bizler sonı esitip júdá quwanıshtamız. Al, balalarım, endi sizlerge aytatuǵın násiyatım, baxıtlı bolıń. Ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Alladan sonı sorayman, sizlerge úlken mártebe bersin. Usı neni shólkemlestirip atırǵan qız-jigitlerge mıńnan bir raxmet aytaman. Kásibińizden kámal tabıń. Balalarım, endigi jaǵında ómir aldıńızda. Ullı-ullı ómirlerdi súrip, Quda qálese, inshalla, endigiden bılay, mine, 25 jıllıq degen hám boladı, 30 jıllıq degen, 40 jıllıq, 50 jıllıq, ilayım, 60 jıllıqtı da jetkeriw hámmelerimizge nesip etsin. Sizlerdiń arańızda oynap kúlip júriw, bizler hám sizlerdiń jaqsı qızıqlarıńızdı kóriw nesip etsin. Ey, Allahım, yaratqan Alla, ózlerińizge kúsh-quwat bersin. Qayda júrseńiz hám aman bolıń, saw bolıń, salamat bolıń. Kásiplerińizden kámal tabıń. Qudayım qulım degeyseń, Muhammed úmmetim degeyseń. Jaratqan Iyem sizlerdi ullı mártebeli qılıp jaratqan shıǵar, inshalla. Óziniń kóz aldında, Allanıń, Allahımnıń kóz aldında júrgen bolǵaysız, názerine túsken bolǵaysız. Mine, bizler qansha muǵallim ustazlarıńız sizlerge sabaqların berdi, oqıttı, hámme násiyatların ayttı. Sol ustazlarıńız usı jerde otırıptı, hámmesi de quwanıshta. Sonıń menen qatar bizler hám quwanıp atırmız. Quwanıshsız, ne aytarımdı bilmey turıppan, biraq kóp nárse bilip turıppan ishimnen. Bayaǵıda birew aytqan eken, enemniń atın bilemen de turaman, biraq ayta almayman-aw dep. Sol aytqanday, meniń hám ishimde sizler turıpsız. Ne aytarımdı quwanǵanımnan bile almay atırıppan, biraq jaqsı tilegim oyımda turıptı. Qudayım, Alla taala názerińizge, Allanıń názerinde bolǵaysız, balalarım. Baxıtlarıńız tasqay, dáwletińiz asqay. Bizlerdi sıylasańız, sizlerdi bir Alla sıylaǵay. Xızmetlerińiz Alladan qaytqay. Qáwipten, qáterden, báleden, báterden, hár túrli apatlardan Allanıń ózi saqlaǵay. Búgingi jıynalısıńız, jıynalıp otırıpsız, Qudayım kóz tiymegey. Ámin. Uzaǵına sozıla bergey. Ámin. 25 jıllıqta da, 30 jıllıqta da kórisiw hámmelerimizge nesip etkey. Ámin. Baslawshı balam, baxıtlı bol. Ámin. Raxmet, Shıǵa apamızdıń minekey aytılıp atqan tilekleri Alla taala dárgayında qabıl bolǵay. Apa, usı perishteler qulaqlarına jetip, toy bolsa 85lerdiń toyı bola bersin, 85tiń úyinde toyı bolıp, ekewimiz toylap júre bereyik, apa, yaqshı ma? Sen material alasań, men toyın basqaraman, sóytip ekewimiz bayıy bereyik, apa. Alla razı bolsın. Usınday ustazlarımızdan jáne de bayram toy tileklerin jalǵastırıp, endigi sizlerdiń tilek esitiw ushın men mikrofonımızdı mektebimizdiń ádiwli ustazı, ózleriniń kóplegen shákirtlerine iye, házirgi kúndegi miynet pensiyasında ma, minekey, usınday ardaqlı pensiyada ustaz apamız Klara apamızdan toy tilegi. Klara apa, oń bolsın. Raxmet. Áziz oqıwshılarım, qarlıǵashlarım, búgin mına 20 jıllıq kesheńizge jıynalıp atır ekensiz, oń bolsın. Ómirlerińiz uzaq bolsın. Túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Qatarıńızdıń aldı bolıń, baxıtlı bolıń, kásiplerińizden kamal tabıń, xojalıǵıńızda amanlıq bolıp, mına balalarıńız hám sol dárejege jete bergey, Qudayım. Mına 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıq keshelerge de nesip etkey. Usı mına mektebińizdi sıylap, bas iyip, mektebińizge sálem etip, ustazlarıńız benen ushırasıp, ustazlarıńızǵa sálem berip atırsız, oqıtqan miynetlerin húrmetlep ushırasıp atırsız. Mine, doslarıńız jan-jaqqa tarap ketken balalardıń jıynalıwı da ańsat emes. Júdá quwanıshlımız, biriktirip, bir-birińiz benen ushırasıp, jarqın júzde ushırasıp atırsız. Baxıtlı bolıń. Ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Jáne de bir mártebe 20 jıllıqlarıńız oń bolsın. Ne tileseńiz, Alla tárepinen tilegińizge jetip, jete beriń. Kásiplerińizden kamal tabıń, xojalıǵıńızǵa amanshılıq tileymen. Usınday ushırasıwlar bola bersin. Aw, baslawshı balam, raxmet sizge de. Janım shiyrin sózdiń qurbanı yańlı. Raxmet. Biziń minekey Shıǵa apa, Klara apa, raxmet. Jaqsı tileklerdi aytıp atırsız. Biraq meniń atım baslawshı bala, baslawshı bala dey beredi eken, iya? Aytpadıńız ba kim keledi dep? Apa, meni tanıdıń ba, tanımadıń ba? Abbassań ba? Janım, Alla razı bolsın. Bir súwretke túsirshi, apam ekewimiz. Raxmet, Klara apa, Shıǵa apa, barıńızǵa shúkir, anajanlar. Áytewir, jıynalsańız, meni umıtıp ketpeń, yaqshı ma? Men hám usı partiya, Instagram bar ma? Awa. A, oy, oy, Instagram bar deydi. Toyları oń bolsın deymiz. Al, endigi tilek náwbeti. Jáne bir ádiwli ustazımız, minekey, Aqsúngúl anajanımız kelip otır. Aqsúngúl apa, xosh keldińiz. Ózińizdiń altın waqtıńızdı bólip, minekey, 85lerge degen siziń de júrek tórińizden shıǵatuǵın jaqsı toy tilegińizdi ózińizden esitemiz, ana. Mine, húrmetli oqıwshılarım, mına búgin bas qosıp, usınday otırıspaq shólkemlestirip atır ekensiz. Qudayım, shólkemińiz máńgige bolsın. Qudayım, hámme waqıtta qatnassańız, bir jaqsı niyetlerde birge qatnasqaysız hámmeńiz. Mına ósirip atırǵan ul-qızlarıńızdı, kelinler meniń balalarım, qızlar, kúyew balam meniń birge qızıǵın kórip, 50 jıllıq, 60 jıllıq, Qudayım buyırsa, 70 jıllıqlardan ushırasıp júre bergeysiz. Qudayım, denińiz saw bolǵay, baslarıńız aman bolǵay. Mına ustazlar, sizlerge de tilegim, Qudayım, usınday balalardıń usınday jaqsı niyetlerinde birge júre bergeysiz. Mına, jáne baslaytuǵın bala dep aytıp atır, jáne men aytpasam, ókpelep júrerseń. Bas bola ma? Áyne, saǵan hám Qudayım kúsh-quwat berip, usınday jaqsı niyetlerde tilegińdi aytıp júre bergeyseń. Awa. Alla razı bolsın. Jaqsı adamlarǵa jolıqqan kúniń uyqıń tınısh boladı deydi, kewliń yosh boladı deydi. Anajanlar, toylar múbárek bolsın deymiz. Endigi tilek náwbeti, Parces mektebimizdiń, minekey, sizler oqıǵan waqtında mektebimizdiń direktorı bar edi. Búgin háshi insan, búgin sizlerdiń toyıńızǵa jaqsı niyetin júregine túyip kelip otırıptı. Erniyaz aǵa, toylar oń bolsın, marhamat, perzentlerińizge. Sol 2003-jılı pitkerip pe edińiz? 2003-jılı pitkergen Qarlıǵashqa tap sol mekteptiń aldında 25-may kúni sonday mikrofonǵa shıǵıp sóyledińiz ǵoy. Tap solı qalayıp, usılardıń bir balalıǵına qaytarıp, jáne bir márte búgingi toyları menen qutlıqlap qoysańız. Marhamat. Shapalaq, xoshametlerińiz. Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar, húrmetli ustazlar. Endi, ha, jigit boldıńızlar, bayaǵıda oqıwshı dep ayta beretin edik ǵo. 25-may eske túsip atır da, awa. sol mına 20 jıllıǵıńız oń bolsın. 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlardan kórip, solarǵa jetkersin hámmeńizdi. Densawlıqlarıńız bekem bolsın. Qanday jaqsı niyetlerińiz bolsa, minekey, ómirde de hár kim hár qıylı jasaydı, hár qıylı Quday taala nesiybe beredi, hár qıylı jaǵdaylar boladı. Minekey, sol hámmeńizde jaqsı niyet bola bergey. Jaqsı zatlar bolsın. Mine, ustazlardı tasta oyıp jazǵanday qılıp jazatın edim. Mına Klara apanıń oqıtqan klass oqıwshıların kóremen barıp. Sol waqıtta, mine, sol oqıwshılarımız, basqalar hám bári jaqsı oqıdı. Mına apanıń klasınan bardı, Aqsúngúl apa da sol instituttan qatnaydı. Avtobusqa minbeydi. Mine, miynetleriniń ráhátin kórip, sol sizlerdi kórip, bizler hám quwanıp otırmız. Sol sizlerde densawlıq bolsın, sol qanday niyetlerińiz bolsa, ustaz bolıń, minekey, shákirtlerdi kórip quwanasań, vrach bolıń, injener bolıń, qullası, kásiptiń bir mamanı bolıp shıǵa beriwińizge tileklespen. Ullarıńız, qızlarıńız kóp bolsın, minekey. Hámmeńiz úylenip, úyli-jaylı, xojalıqlı, turmıslı bolasız, sol erli-zayıplarıńız benen, juplarıńız benen aman-saw, jaqsı niyette, quwanıshta, usınday jaqsı niyetlerde otıra bereyik. Mına ustazlardan usınday jaqsı niyetke jetkersin. Qartaymań. Usınday jaslar bir júzlerge, 100-ge shıqqansha hámme 50 jıllıqlarınan kóriw nesip ete bergey. Tabıs bolsın jumıslarda. Raxmet. Ári-beri baslawshı bala dep maǵan hám bir zat aytatın shıǵar dep kútip turman, kútip turman. Bir aytpaydı ǵo biziń, mine, Erniyaz aǵa. Toylar oń bolsın deymiz. Minekey, jas úlken anajanlarımız, Erniyaz aǵamız jaqsı toy tilegin etti. Endigi tilek náwbeti Qaraqalpaqstan Respublikası Shımbay rayonı, házirgi waqıtta 36-sanlı mektebimizdiń barlıq ustazlarınıń basın bir jerge jıynap, óziniń ádiwli kásibin dawam ettirip atırǵan, hár bir perzentke óziniń aqılı hám de bilimin, ómirlik tájiriybesin berip atırǵan, házirgi kúndegi Shımbaydaǵı kishkene talantlı balalardı óziniń 36-mektebine jıynaǵan ustazımızǵa bir qol shapalaq, xoshamet. Mikrofonımızdı Dáwlet Eshimbetov atamızǵa beremiz, marhamat. Assalawma áleykum, jáne bir márte, húrmetli oqıwshılar. Minekey, búgin 20 jıllıq toylarıńız qutlı bolsın. Sol Qudayım hámmeńizdiń densawlıǵı aman bolsın, jumıslarıńızda tabıslar bolsın, semyalarıńızda baxıt bolsın. Sol Qudayım sol 30 jıllıq, 40 jıllıq toylarıńızda hámmesinde sol kóriw nesip etsin. Sol aldımızda mına jas úlken apalarımız hám aman bolıp, sol 50 jıllıq toylarıńızda sol apalar menen birge otırıw nesip etsin. Hámmeńizge bayramlarıńız qutlı bolsın. Esittińiz ba? Aytıp atır, Dáwlet aǵa da aytıp, ne salmaydı. Baslawshı edim ǵo, aǵa, Nókisten keldim men. Meni onsha tanımaysız. Al, áziz ustazlarımızdı, usı bes ustazımız bir estelikke súwretke túsirip alayıq, ya? Usınday 20 jıllıq ushırasıwdan estelik dep, astına partsoyuz 36-mektep dep jazıp qoyamız. Ustazlardı estelikke súwretke túsiremiz. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı Raxmet. Ustazlar, búgingi toyımızǵa jáne bir márte xosh kelipsizler. Barıńızǵa shúkir. Sizlerdi shaqırıp, minekey, sizlerdiń pátiyańızdı alayın dep, qala berse, kishigirim bir sawǵalardı tayarlap edik. Ruxsat berseńiz, ustazlarımızǵa tayarlap qoyǵan sawǵa-salamlardı tapsıra beriwge ruxsat beremiz. Marhamat, hár klasstıń, mine, shaqqan-shaqqan ájaǵalarımız bar ǵo. Sawǵa-salamǵa tayarlanǵan ájaǵalar, marhamat, ustazlarımızǵa tayarlaǵan sawǵa-salamlardı ap kelip, súwretke túsemiz. Yaqshı ma? A klass bir kelemiz, B, V, G, D dep bólek-bólek birinshi sawǵalar tapsırıp, onnan soń estelikke súwretke túsip alamız. Maestro muzıka, sawǵalar tapsıramız da, men náwbetti ustazımız Shıraz Nuratdinov aǵaǵa beremen. Sawǵa-salamlardı alıp kelemiz ustazlarımızǵa. Ash. Hop! Подарки в студию. Ustazlar oń bolsın. Kózlerime qarap keter boldıń jıraq. Raxmet. Bir bes stulchik alıp jibereyikshi, jigitler. Bes stulchikke ustazlardı otırǵızayıq, házir súwretke túskende de ózlerińizge qolaylı boladı. Gózzallardıń jurtına, Májnún boldım ıshqıńda. Dilgir qılma jolımda. Raxmet. Janım. Al, sawǵa-salamlardı tapsırmastan aldın usı Partsoyuz mektebimizdiń jáne de, minekey, tórdi toltırıp otırǵan barlıq ustazlarımızdan bir ótinish boladı. Ustazlar, bárińiz ornıńızdan bir minutqa turıp, ortaǵa kelip ketiwlerińizdi ótinish etip soraymız. Partsoyuz mektebi, házirgi 36-sanlı mektep, búgingi toyǵa kelgen barlıq ustazlar, iltimas, orınlarıńızdan turayıq, ortaǵa jaqınlayıq, sizlerge tayarlap qoyǵan sawǵa-salamlarımızdı tapsırajaqpız. Marhamat, Partsoyuz mektebi, oqıtıwshı ustazlardı ortaǵa shaqıramız. Maestro, muzıka, marhamat. Ustazlar kiyatır, qashamız, ortanı ashamız. Ustazlar, kele ǵoy. Ay, bárekella. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayran-aw. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Raxmet. Ózi úlken mektep bolǵannan keyin ustazları da úlken boladı, oqıwshıları da úlken boladı. Minekey, kópshilik, kórdińiz be? Alla, bir kewlim tolıp tasıp qaldı ma? Kópten beri búytip tolǵan toy qonaqlardı toyxananı kórmegenbiz. Marhamat, bárshemiz bir, birinshi ustazlar bir отдельный súwretke túsip, sawǵalar tayın ba? Ap kel sawǵalardıń barlıǵın. Muzıka, maestro. Otırǵan orınlarımızǵa biz sawǵalarımızdı aparıp beremiz. Demek, birinshi muǵallimler jámááti menen bir dana fotosúwret. Onnan soń A klass, B klass izbe-izlikte túsemiz. Birinshi muǵallimler jámáátiniń ózi. Maestro, marhamat. Raxmet. Al, tártipti saqlaǵan halda birinshi A klass kelip turıp alamız. Ustazlarımızdıń artında, minekey, A klasstıń oqıwshıları. A klasstıń jigit-qızları, onnan soń B klass tayarlanamız. Odan keyin vagon, vagonnan keyin G, G-dan keyin самый последний D bolıp tur. Muzıka, A klass birinshi. Birge kóshkenbiz, túlep ushıp sol mektepten. 85-lerdiń A klassı, kelemiz, qánekey. Kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tay qulınday terisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jas, 20 kóktemde. Tay qulınday terisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Raxmet. Marhamat, B klasstıń jigit-qızlar, tez-tez súwretke túsip alamız. Qánekey, toyımızdı baslayıq. Endigi náwbet 85-ler, B klass shaqırlaymız. A klass sál qashıp turamız, B daǵı jora-joldaslarımızǵa ornımızdı bosatıp beremiz. B klass, jiber, maestro. Shaqqan-shaqqan qoy, bala. Muzıkańdı ash. B klass. Burınǵı partiyası, házirgi 36-mektep. Ortada súwretke túsip atır B klası oqıwshıları. Raxmet, B. Al, vagon klass, V klass, vagon. Venera degende keletuǵın vagon klass ortaǵa shaqırlaymız. Arqawaz. Assalawma áleykum. Klasstas baldar, ótti-aw jıllar, qalaysızlar, sınıptaslar? Saǵındırǵan jaslıq shaq, jalındap sol bir kez. 86, 85, bári de molodec. Saǵındırǵan jaslıq shaq, jalındap sol bir kez. 86, 85, klasstaslar molodec. Raxmet. Al, G klass jaqın turıp pa sol jerde? Gúlayım degende keletuǵın G klassımız jaqınlap qáne. 85-lerdiń G klası jaqınlap bir fotoǵa túsip alamız. Onnan soń D klası tayarlanamız. Maestro. Kóńilim ańsap, kelmeydi sol shaq, júrekten urdı. Rak, tak, tak, tak. Ey, klasstas baldar, sınıptas qızlar, kóńildi kóter, qáne doslar. Saǵındırǵan jaslıq shaq, jalındap sol bir kez. 86, 85, bári de molodec. Saǵındırǵan jaslıq shaq, jalındap sol bir kez. 86, 85, klasstaslar molodec. Raxmet. Al, eń sońǵı Dana degende keletuǵın D klasstı, qánekey, D klasstıń jigit-qızları. Estelikke súwretke túse berseńiz boladı. Men náwbeti búgin sizlerdiń toyıńızdı sıylap, arnayı óziniń ápsanaǵa aylanǵan qosıǵı menen bárshemizdiń júrek tórimizde orın alǵan Klasstaslarım, saǵınıshlarım, hár birimizdiń júregimizge qanday da bir 3 minutlıq qosıq sonsha máwritlerdi adamdı balalıǵına qaytarıp taslaytuǵın sonday qúdiret iyesi. Álbette, ájayıp talant iyesi, qaraqalpaq eliniń súyikli perzenti, ónerdegi hám de ómirdegi ustazımız. Búgin sizlerdi toyıńız benen qutlıqlaw ushın náwbetimizdi Shırazaddin Nuraddinov aǵamızǵa beremiz. Qol shapalaq, xoshametlerińiz astında. Marhamat. Abbas, raxmet. 36-mekteptiń qarlıǵashları. Toylarıńız qutlı bolsın, eshamız qáne. Eshamız qáne. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen. Baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen. Baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. peshamız qáne. Ortada tek ǵana eki klass. Taǵı da qayta-qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Taǵı da qayta-qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Ey, bárekella, ortada úsh klass. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Ey, bárekella, A klasstıń atınan, B klasstıń atınan, D klass, D klass, vagon klasstıń atınan marhamat, Eshanımız qáne. Túsimde kórdim, sebepsiz bolmas, meniń súygenimniń gúli hesh solmas. Atıńdı aytayın, kewlińe alma, súygeniń muńaysa, kewliń tolmas. Ashılsın júrekler, ashılsın gúller, jańlasın qosıqlar, sayrasın tiller. Ashılsın júrekler, ashılsın gúller, jańlasın qosıqlar, sayrasın tiller. Toy bolsa 36-mekteptiń toyınday bolsın, Eshanımız qáne. Isenbeyseń bálkim yarıń barına, tıńla meni, baxtıń ele aldıńda. Qosıq aytılar, qosıq jazılar, opalı bol sen súygen yarıńa. Ashılsın júrekler, ashılsın gúller, jańlasın qosıqlar, sayrasın tillerim. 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 Endi qosıqlarımız dawam etedi. Usı klasslaslardıń kúyew balalarınıń atınan, usı klasslaslardıń kelinleriniń atınan marhamat, Eshanımız qáne. Jáne ómir berseń, jáne qaytadan, jáne qosıq etip seni aytaman. Lala gúlmediń, rayxan gúlmediń, lala gúlmediń, rayxan gúlmediń. Qollarımda sazım, sıyqırlı nazım, sen meniń báhárim, sen meniń jazım. Qollarımda sazım, sıyqırlı nazım, sen meniń báhárim, sen meniń jazım. Hey! Marhamat, A klasstıń qızları. A klasstıń jigitleriniń atınan qoyshamız qáne. Gúlleri tógilse kóriksiz terek, al maǵan ómirdiń gúlleri kerek. Lala gúlmediń, rayxan gúlmediń, lala gúlmediń, rayxan gúlmediń. Qollarıńda sazıń, sıyqırlı nazıń, sen meniń báhárim, sen meniń jazım. Qollarımda sazım, sıyqırlı nazıń, sen meniń báhárim, sen meniń jazım. Qollarımda sazım, sıyqırlı nazıń, sen meniń báhárim, sen meniń jazım. Qollarımda sazım, sıyqırlı nazıń, sen meniń báhárim, sen meniń jazım. Bárshe 36-mekteptiń qarlıǵashların búgingi toyları menen shın júregimizden qutlıqlaymız. Toylar toylarǵa ulassın. Salamat bolamız, áziz miymanlar. Qayaqqa baratırmız? Oynamaymız ba? Ay, otırıwǵa keldik pe? Oynayıq ta 20 jıllıqta ház etip ortaǵa shıǵıp. Sorawları boyınsha búgingi náwbetimizdi endigi saxnamız tórine sizlerdiń qol shapalaq xoshametlerińiz astında Ózbekstan hám de Qaraqalpaqstan, Bashqurtstan hám de Túrkmenstan ellerine xızmet kórsetken artist, elimizdiń, xalqımızdıń súyikli perzenti, aramızda júrgen ápsana, Allanıń bergen ájayıp talant iyesi. Sizlerdiń qol shapalaq xoshametlerińiz astında ortamızǵa Mırzagúl apa Sapaevanı mirát etemiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli jaslar. Assalawma áleykum, húrmetli ustazları. Usınday ul-qızlardı kamalǵa keltirip, tárbiya etken, bilim bergen áziz ustazlar. Búgingi keshe, búgingi bayram bársheńizge qutlı, múbárek bolsın. Endigi jaǵında ushırasıwlarıńız tez-tezden bolǵay. Jaqsı tilek, jaqsı niyetler menen ushırasıp júriń. Mine, vagon V klasınan Muratbek balamızdıń atınan eken. Toylarıńız qutlı bolsın. Mudam seni oylay berip, bilgenimnen jarılaman. Aysız túndi ayday kórip, diydarıńdı saǵınaman. Kórip seni túslerimde, oyanǵanda jabıǵaman. Jalǵız qalıp keshlerimde, janım, seni saǵınaman. Jalǵız qalıp keshlerimde, janım, seni saǵınaman. Juldızlardan sorap seni, esken jelge jalınaman. Jurtqa seniń kimligińdi ayta almasam ne qılaman? Juldızlardan sorap seni, esken jelge jalınaman. Jurtqa seniń kimligińdi ayta almasam ne qılaman? Jalǵız qalıp keshlerimde, diydarıńdı saǵınaman. Jalbarınıp men bárhama muhabbatqa tabınaman. Sen qol jetpes ármanımsań, seni bárha saǵınaman. Kórip seni túslerimde, oyanǵanda jabıǵaman. Jalǵız qalıp keshlerimde, janım, seni saǵınaman. Jalǵız qalıp keshlerimde, diydarıńdı saǵınaman. Juldızlardan sorap seni, esken jelge jalınaman. Jurtqa seniń kimligińdi ayta almasam ne qılaman? Jalǵız qalıp keshlerimde, janım, seni saǵınaman. Jalǵız qalıp keshlerimde, diydarıńdı saǵınaman. Salamat bolǵaysızlar, jáne de búgingi ushırasıw merekeleriń qutlı bola bersin. Ustazlarımız húrmetine xalıq qosıqlarına arnaymız, marhamat. Ustazlar, aldılarıńızda saw-aman júrsin. Yar sańa, Sóyle meniń bawırımdı kábap etpe, nigarım. Kewlim ǵamlı kórińdi, áriyal etpe, nigarım. Bul ómirimdi xor áylep, dilber etpe, nigarım. Salıp turman sizdi dártke, biytap etpe, nigarım. Ráhm áylegil halıńa, xarap etpe, nigarım. Bilmem seniń halıńdı, kewlimde kóp ármanım. Qaramaysań izime, ketti tánnen dármanım. Ot jaǵılıp jawrıma, lal qılıp tur zıbanım. Párwaz etip tánimnen shıqpaqlıqta bul janım. Júrek bawrım eritip, xarap etpe, nigarım. Kelbetińe qarasam, aqlıq ushın ketip tur. Hám júrek, hám bawırdan ǵam nishteri ótip tur. Zulımıń bilen sáwir yar, janǵa japa jetip tur. Ańqa kewlim qayǵısınan ǵam láshkeri tutıp tur. Hám ózińdi, hám meni hayran etpe, nigarım. Súwretiń xosh minayım, sóylemege tiliń joq. Qurı baǵqa megzeyseń, sirá shıǵın gúliń joq. Gúl ishinde sayraǵan xosh hawaz búlbiliń joq. Mágar bul baǵ ishinde shashı súmbil yarıń joq. Ay Sánemniń halına qarap ǵana etpe, nigarım. Taǵı da ájayıp qosıqlarımızdı sizlerge búgingi ájayıp merekeńizge. Salamat bolǵaysızlar. Sen kewlimniń tórinde barsań, sherge tolı jıralı tarsań. áleykum, 11 noyabr sánesi, 2023-jıl, hápteniń bolsa bereketli shembi kúni Shımbay rayonındaǵı ájayıp restoranlardıń biri Aziza restoranımızda burınǵı partcayaz, házirgi 36-mektepti 2003-jılı pitkergen, 1985-jılǵı ájaǵalarımız benen ájapalarımızdıń sonday bir zor 20 jıllıq ushırasıw keshi bolıp atırıptı. Álbette, bul kesh penen hámme 85-lerdi shın júregimnen qutlıqlayman. Búgingi bayram toyımızǵa kelgen bárshe miymanlarımızdan toy tileklerin siz benen birge esitemiz. Kamera tayın bolsań, kettik ishke. Nárwan bolǵan sayalı daraq. Bildim azap shekkenlerińdi, dártli kóz jas tókkenlerińdi, meni ańsap kútkenlerińdi, keshir janım, keshire alsań. Kóz aldımda Májnún hallarıń, ıshqı azap jandıń lawladıń. Joq bolıp alıstı sezimler, táǵdirdi men jeńe almadım. Kóz aldımda Májnún hallarıń, ıshqı azap jandıń lawladıń. Joq bolıp alıstı sezimler, táǵdirdi men jeńe almadım. Bildim azap shekkenlerińdi, dártli kóz jas tókkenlerińdi, meni ańsap kútkenlerińdi, keshir janım, keshire alsań. Al, jigitler, búgingi 20 jıllıq oń bolsın hámmege. Usınday 20 jıllıqqa jetisip júre bergeymiz. Hámmege 20 jıl oń bolsın. Hámme jetkere bersin 20 jıllıqqa. Aram jıraq, janımdasań hár demde biraq. Endi óziń ózge baǵdaǵı nárwan bolǵan sayalı daraq. Endi óziń ózge baǵdaǵı nárwan bolǵan sayalı daraq. 20 jıllıq bayramıńız oń bolsın. Sol hámmeńizge densawlıq tileymen. Baxıtlı bolıń sol. 20 jıllıq bayramıńız benen. Meni ańsap kútkenlerińdi, keshir janım, keshire alsań. Keshir janım, keshire alsań. Salamat bolıń, toylarıńız toylarǵa ulassın. Husning guli tobuldi jahon mulkida paydo, ey sho'xi parizod. Soldi ana ishqing boshima kulfati savdo, qilg'il manga imdod. Bilmam nasib. Al, ne deymiz, mına 85-lerdiń 20 jıllıǵı qutlı bolsın. Sol Shımbayǵa kelsek, tek ǵana toyǵa keleyik. Aqtóbeden duǵay-duǵay sálem. Husningga shaydo, jilva qilib ijod. Qilding mani bir bor ishroq, husningga shaydo, jilva qilib ijod. Layli bilan Shirin shu emas, yorim omonat, bir zarra ham obod. Men birla qachon teng bo'lar ishq ichra jahonda Majnun ila Farhod. Al, mine, 20 jılıńız qutlı bolsın. Bul 20 jılda basımız qosıp otırmız. Bárimiz aman bolayıq, bárimiz otbasında toy bolsın, aman bolsın. 25 jıllıq, 30 jıllıqqa jetkize bersin. Biz bas qosa bereyik. Bárilerine raxmet. 20 jılıǵımız bolıp atır, oń bolsın. Dayım keyingi 25, 30, 40, 50 jıllarda da ushırasa bergeymiz. Hámmege jaqsı kaypiyat tileymen. G'ami hajrida qachon bo'lsa giriftor, ishq ichra zilochak dardiga anechkor, labing qildimi davo, ey qomati shamshod. Dardiga anechkor, labing qildimi davo. Assalawma áleykum, húrmetli xalayıq. Minekey, búgingi 20 jıllıq toyımızǵa hámme jıynalıp otırǵan ekenbiz. Hámmesi jaqsı ketip atırıptı. Hámmeniń shańaraqlarına amanlıq tileymen. Usınday jaqsı niyette, awızbirshilikli túrde qatnasıp, kórisiw, amanlıqta kórisiw nesip ete bersin hámmemizge. Oń bolsın bári. Altın waqtın bólip kelip otırǵan bir ájayıp insandı mirát etiw niyetimiz bar. Pútkil Qaraqalpaqstan Respublikasında estrada jónelisiniń atası dep aytsaq ta boladı. Bes qalamızdıń biri bolǵan, minekey, Shımbay elimizdegi sáwbet toparınıń bas solisti. Ortamızǵa ónerdegi hám de ómirdegi ustazımız, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Baxtiyar aǵa Ismetullaevtı mirát etip qalamız. Ustaz, toylar múbárek bolsın. Marhamat, qol shapalaq, xoshametler astında kútip alamız. Raxmet. Assalawma áleykum, áziz doslar. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar hám húrmetli, qádirli, qádiri bálent oqıwshılar, klasslaslarım. Búgingi 20 jıllıq bayramı menen hámmeńizdi shın júrekten qutlıqlayman. Semyańızǵa baxıt, jumıslarıńızda tabıs tileymen. Hámme qonaqlarımızdı jáne bir márte mirát etemiz. Quwanıshımız quwanıshqa, toylarımız toylarǵa ulasa bersin, áziz doslar. Minekey, aldımda túrli taǵam tur. Dástúrxanım meniń bárhá jazıp tur. Qáne kóriseyik, qushaq jazıp birge. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa márhamat. Qáne kóriseyik. Assalawma áleykum. Mınaw 20 jıllıqqa kelip atırmız. Sol bárińizge qutlı múbárek bolsın. 20 jıl, 30 jıl, 40 jıl bolıp otıra bereyik, usınday bolıp jıynalıp. Bársheńizge raxmet kelgenlerińiz ushın. Sol ne deymiz, bársheńiz semyańızǵa baxıt tileymen. Sol ushın. Dasturxan hámiyshe toyǵa jayılsın. Kewiller pákize nurǵa jayılsın. Dástúrxan ústindegi tabısayıq birge. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa márhamat. Dástúrxan ústindegi tabısayıq birge. Al, balalarım, ustazlar, búgingi 20 jıllıq bayramıńız qutlı bolsın. Usınday 30, 40 jılda da gezlesiw nesip etsin. Ul-qızlarıńız aman bolsın, jumıslarıńızda tabıs bolsın, shańaraqlarıńızda amanshılıq bolsın. Hár qashan kórisseńiz, usınday quwanıshta júre beriń, basıńız buzılmasın, awızbirshiligińiz bekkem bolsın. Al, sizlerge de usını tileymen, aman bolıń. Doslarım, ustazlar, toydan toyǵa usınday quwanıshta júre bereyik. Sen kirmes úyge, qonaq penen qosaǵa kirer nesiybege. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa márhamat. Qonaq penen qosaǵa kirer nesiybege. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa márhamat. Dástúrxan hámiyshe toyǵa jayılsın. Mına búgingi 20 jıllıqqa kelgen balalarımız, qızlarımız toyları qutlı bolǵay, baxıtlı bolǵay, ósip óngey. Usınday jaqsı kúnlerde ushırasıw nesip ete bergey. Hámme toy qutlı bolsın. Tabısayıq birge. Kel, qonaǵım, dástúr. Húrmetli qonaqlar, búgingi mına bayramlarıńız qutlı bolsın. Denlerińiz saw bolsın. Ayka, aynanayın, kórip otırǵan bolsań, oń bolsın, aynanayın, aman júrseń be? Qutlı bolsın saǵan hám. Oń bolsın. Kel qonaǵım, dástúr xanǵa márhamat. Raxmet, doslar. Jáne de mine búgingi úlken quwanıshqa mine sebepker otırǵan bizlerdi ansamblimizdi, yaǵnıy úlken quwanıshqa bólenip shaqırıp otırǵan mine Boranbay. Al, minekey, búgin mına 85-jıllardıń 20 jıllıq toyına, 20 jıllıq merekesine jıynalıp otırǵan ekenbiz. Toy toyǵa ulassın, hámmeńizdiń úyińizge barsaq, jaqsı niyet usınday toylarǵa barayıq. Sizlerdiń kúshli bolsın. Raxmet, hámmeńizdiń úyińizge barsaq, usınday jaqsı niyet toylarǵa barayıq. Shımbay eline kelip atırǵan qonaqlarımızdı mirát etemiz. Shımbay degen elge kel! Qánekey, doslar, azǵantay bolsa da oyın-zawıqqa mirát etemiz. Bul tiyse tabanı, qarıspası eski menen jańanıń. Kelbeti bul qarańa qalpaq balamnıń, Shımbay degen, Shımbay degen elge kel. Kelbeti bul qarańa qalpaq balamnıń, Shımbay degen, Shımbay degen elge kel. Xızmet etip terletedi mańlaydı. Jawanları netsin deydi hám aydıńa. Usınday bir, usınday bir elge kel. Jawanları netsin deydi hám aydıńa. Usınday bir, usınday bir elge kel. Oxey! Súyer bolsań eldiń bayraq naǵısın, máwjiregen Kegeyliniń aǵısın. Mashqı etseń qarańa zatlar jabısıńa. Shımbay degen, Shımbay degen elge kel. Mashqı etseń qarańa zatlar jabısıńa. Shımbay degen, Shımbay degen elge kel. Eser bolsań babańa, olardıń ótinishin, saǵınǵanday Ómirbektiń kúlkisin. Alar bolsań anańa tildiń úlgisin, Shımbay degen, Shımbay degen elge kel. Alar bolsań anańa tildiń úlgisin, Shımbay degen, Shımbay degen elge kel. Shımbay degen, Shımbay degen elge kel. Shımbay degen, Jáne de mine, usı jerdegi mine, Boranbay aǵamızdıń sorawları boyınsha, klasımda Gúlnara degen qızlar kóp edi deydi. Aǵa, Gúlnara qosıǵın inam et dep attı. Hámmeńizge úlken-úlken baxıt tilep qalaman. Quwanıshlarıńız quwanıshqa ulasa bersin, áziz doslar! Waqıt baratır ótip, umıttıń ba turǵan dostıńdı kútip? Bulttan shıqqan ayday júziń jarıq etip, kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Bulttan shıqqan ayday júziń jarıq etip, kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Turman keshe búgin júregimdi jep, kimdi kútip tursań dewshiler de kóp. Aytaman ózimniń kútkenim bar dep, kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Aytaman ózimniń kútkenim bar dep, kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Gúlnara, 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 Gúlnara. Raxmet, doslar. Jáne de mine, búgingi úlken quwanıshqa ustazlardıń biri, mine, keyingi waqıtları hámme shákirtlerińizge, sizlerdiń inilerińizge, qarındaslarımızǵa, balalarımızǵa tárbiya berip kiyatırǵan, mine, búgingi úlken miymanda, mine, Dáwlet joramız qatnasıp otırıptı, Eshimbetov. Búgingi jaslarǵa arnap bir jora deydi, bir Shaydaman qosıǵın inam et deydi. Hámmesine qutlı múbárek bolsın deydi. Shaydaman qosıǵın inam etemiz. Dáwlettiń atınan. Hár waqıtta taradıń ba shashıńdı? Qálem menen boyadıń ba qasıńdı? Seni eslep meniń uyqım ashıldı, Baǵdat ǵawrım jollarıńda jaydaman. Seni eslep meniń uyqım ashıldı, Baǵdat ǵawrım jollarıńda jaydaman, jaydaman. Óziń aytqın demey, qalay shıdayın? Saǵan meyli unamayın, unayın, báribir men jollarıńda jaydaman. Saǵan meyli unamayın, unayın, báribir men jollarıńda jaydaman, jaydaman. Irǵalǵan tallardıń sayası qoyıw, ármanım kórkińe bir qanıp toyıw. Maǵan azap sendey arıwdı joytıw, shıpadarım jollarıńda jaydaman. Maǵan azap sendey arıwdı joytıw, shıpadarım jollarıńda jaydaman, jaydaman. Óziń aytqın demey, qalay shıdayın? Saǵan meyli unamayın, unayın, báribir men jollarıńda jaydaman. Saǵan meyli unamayın, unayın, báribir men jollarıńda jaydaman, jaydaman, jaydaman. Raxmet, doslar! Búgingi úlken quwanıshlarıńız quwanıshlarǵa ulasa bersin. Jáne de tvorchestvolıq úlken-úlken tabıslar tilep qalamız. Hámmesine mine inilerimiz bar, hámmesi mine keyingi quwanıshtı bólise beremiz. Toylarımız toylarǵa ulassın. Salamat bolǵaysızlar, ustaz, jáne bir márte raxmet, hawazıńızǵa kóz tiymesin, marhamat. Sanawlı minutlarǵa óz orınlarımızdı iyelep, az-maz otırıp alsaq, 20 jıllıq ushırasıw keshesi dawam etedi, áziz miymanlar, marhamat. Endigi náwbetti operator jigitlerimiz tayın bolsa, búgingi 85-lerdiń ótinishi menen ortamızda bir ájayıp eslew waqtı bolsın, ázizler. Sanawlı minutlarǵa bárshemiz óz orınlarımızdı iyelep alamız. Muzıkant jigitlerimiz tayın bolsa, házirde aramızda 85-lerdiń arasınan sondaǵı tórt ǵana úsh ájaǵamız benen bir ájapamız aramızda joq eken. Bul insanlar menen sizler birgelikte oqıdıńız. Álbette, bul insanlar házir sizlerdiń arańızda joq. Bar bolǵanda óte quwanıshlı bolǵan bolar edi, áziz menen. Húrmetli miymanlar, áziz ájaǵalar, ájapalar, bárińizden bir ótinish boladı, 5 minutqa tınıshlanamız. Búgin 20 jıllıq ushırasıw keshesinde, menimshe, 5 minutqa ornımızdan turatuǵınday ornımız bar, 1 minuttı tınıshlıqta saqlaytınday jerimiz bar. Men hesh kimniń kewil keypiyatın túsirejaq emespen, biraq bul insanlardı yadqa almay ketsek, menimshe, uyat boladı. Sizlerdiń hám de bizlerdiń qádirdanımız, házirde restoranımızǵa bul insanlardıń shańaraq aǵzaları da kelip otırıptı. Biz ol insanlarǵa mikrofondı bersek, olar da búgin sizlerdi ózleriniń jaqsı tilekleri menen qutlıqlayjaq. Partsez mektebinde 85-jıllar arasında marhum aǵalarımız Akkulov Aydos, Tórebaev Iskender, Tájiyev Elbrus hám de Qálimbetova Venera ájapalarımız házir aramızda joq. Biraq bul insanlar bolǵanda óz aldına quwanısh bolar edi. Áziz miymanlar, Muzıkanı da házir 1 minutqa toqtatıp, usılardıń húrmetine 1 minut tınıshlıq saqlaymız. Raxmet, bársheńizge úlken raxmet. Bul dúnyada Allanıń aytqanı boladı eken, aǵayinler, bendeniń aytqanı bolmaydı. Endigi jaǵında ómir jaslarına, ul-qızlarına bersin, perzentlerine bersin. Usı jerde Qızlargúl degen anamız da házirde Qızlargúl marhum anajanımızdıń húrmetlerine de, minekey, 1 minut tınıshlıqtı saqlap, bárshemiz dıqqat itibarlarımızdı ortaǵa qaratayıq. Anajanımızdıń súwretin alıp kelsek, ya, ortaǵa, jigitler, marhamat. Jatqan jerleri jánnetten bolsın, sorawları ańsatınan bolsın, usınday jaqsı kúnde bul insanlardı bir márte eslep ótiw orınlı dep oylaymız. Keliń, házirde meniń ortamızǵa usı marhum ájaǵalarımızdıń hám de ájapalarımızdıń shańaraq aǵzaları kelip otırıptı. Ortamızǵa mirát etip qalamız. Sol jerde Aydos Akulov aǵamızdıń, marhum Tórebaev Iskender ájaǵamızdıń, marhum Tájiyev Elbrus aǵamızdıń, qala berse, marhuma Qálimbetova Venera anajanlarımızdıń shańaraq aǵzaları kelgen bolsa, ortaǵa mirát etip qalamız. Marhamat. Anajanlar, ortaǵa jaqınlamaymız, jılamaymız, anajanlar, kelemiz, qánekey. Allaǵa sansız shúkir etemiz. Usınday shadiyana kúnlerge aman-saw jetkizip qoyǵan anajanlarımız, mehribanlarımız ortaǵa jaqınlap, 85lerdiń 20 jıllıq ushırasıw keshesine bir dana qol shapalaq, xoshamet urayıq anajanlarımızdıń húrmetine. Húrmetli 20 jıllıq, mine, yubileyler belgilep atırǵan balalarım, ullarım hám qızlarım. Mine, búgin bas qosıp, hámmeńiz jıynalıp atırǵan ekensizler. Qudayım, arańızda joq doslarıńızdı, qız doslarıńızdı, mine, ul doslarıńızdı arańızda joq, biymezgil ketken izlep atqan ekensizler, Qudayım. Mıń jasań, birińiz mıń bolsın. Qudayım, qatarıńızdan hesh waqıtta endigiden bılay hesh kim joq bolmasın. Mına ustazlarıńızǵa raxmet. A háripten baslap úyretip, mine, usı dárejege jetkergen ustazlarıńızdı izlep, ata-analarıńızdı, joq doslarıńızdı izlep kelgenlerińizge mıńnan bir raxmet. Jaslarıńızǵa jas qosılsın, baslarıńızǵa bas qosılsın, tabıslarıńız mol bolsın, semyalarıńızda baxıt bolsın, denlerińiz saw bolsın. Qudayım shapqılap júrgendey densawlıq bersin. Mine, shólkemlestirip atırǵan ul-qızlarıma, hámme jigit-qızlarına mıńnan bir raxmet aytaman. Endigiden bılay hesh waqıtta jamanlıq kórmeń. Ustazlarıńızǵa mıń-mıń raxmet aytaman. Oqıtqan Venerajanım arańızda joq bolǵan menen sizlerdi eslep, basın kóterip atqan shıǵar. Quran oqıtıp atırsızlar, úyge barıp eslep atırsızlar. Hámmesine raxmet. Veneramnıń ornına ózim kelip turıppan. Qudayım, endi hesh kim arańızdan ketpesin deymen, basqa hesh nárse ayta almayman. Raxmet. Assalawma áleykum, miymanlar, jas úlkenler, jas kishiler, ustazlar, ullarım, qızlarım, búgingi 20 jıllıq toylarıńız ózlerińizge qutlı boǵay, máńgige boǵay, 50, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq, 60 jıllıq toylardı eslew nesip ete bergey, hámmeńizdiń ómirlerińiz uzaq boǵay, denlerińiz saw boǵay, hesh kim qapashılıq kórmegey, kórgenlerińiz toy boǵay. Shaǵlap júre bergeysizler. Húrmetli xalayıqlar, mine, sıylap atqan ekensiz, raxmet, 20 jılıńız qutlı bolsın. Aramızdan endi ustazımız ótip ketti, hár bir ótkizgen. Qudayım, jatqan jeri jaylı bolǵay. Qudayım, raxmet, sol ónip óskeysiz. Qudayım, ul tárbiya alǵan áke-sheshelerińizge raxmet, búytip sıylap atırsız, Qudayım. Izi jaqsılıq bolıp, raxmet. Salamat bolıńızlar, eslenip atırǵan ájaǵalarımızdıń, anajanlarımızdıń ómir jasları, minekey, jayları jánnetten bolsın, sorawları ańsatınan bolsın. Endigi jaǵında ómir jaslarına, minekey, perzentlerine, ul-qızlarına bersin. Jılamaymız, aǵayinler, Allaǵa shúkir eteyik. Shúkir dep aytıw kerek. Alla taala shúkir etken bendesin jaqsı kóredi deydi. Marhamat, jáne de eki awız shiyrin toy tilegi. Qurbı-qurdaslarım. Qutlıqlarıńız oń bolsın. Ózlerińizge qutlı bolsın. Bárińizdiń jumıslarıńızǵa tabıslar tileymen. Ustazlarǵa da, bárine de raxmet. Qurbı qurdaslarıma da raxmet, azanlı beri Quran oqıp barıp atır. Raxmet. Salamat bolǵaysızlar, jáne bir márte raxmet. Ózleri joq bolsa da, minekey, usı insanlardıń húrmetin qılıp kelip otırǵan anajanlarımızǵa, minekey, aǵalarımızǵa, ájapalarımızǵa raxmet. Jayları jánnetten bolsın, sorawları ańsattan bolsın, perishteleri joldası bolsın, Quda qálese, jánnatlarda kórisiw nesip eylesin, aǵayinler. Bul bes kúnlik dúnyada bir-birimizden tek ǵana jaqsı sóz qaladı. Hár bir insannıń, hár birimizdiń barımızda qádirine jeteyik. Bir-birimizge jaman sóz sóylep qoyǵan bolsaq, bir-birimizdiń kewlimizdi awırtıp qoyǵan bolsaq, umıtpay turıp, aǵayinler, aqıretke barmay turıp, sodan keshirim sorap, barımızda qádirine jetip, bir shapalaq, qoshamet urıp qoyayıq. Aǵayinler, bir súwretke túsip alıwımız kerek. Usınday jıynalǵan jámáát penen, qánekey, ortamızǵa jaqınlap, marhumlardı ortaǵa alamız da, estelikke bir dana foto súwretlerge túsip alamız. Marhamat. Raxmet. Jáne bir márte, anajanlar, raxmet búgingi toyımızdı sıylap kelgenińiz ushın. Bárshe miymanlarımızǵa, minekey, sawǵalarımız bar. Tapsırıp alıwǵa ruxsat beremiz. Sawǵa salamlardı tapsıramız da, toyımızdıń áziz miymanı bolıń. 20 jıllıq ushırasıw keshemizde, minekey, ájayıp toyımızdıń miymanı bolıp otırıp, toyımızdı toylawǵa shaqırıp qalamız. Bárshe miymanlarımız húrmetlerine jáne de ájayıp namalarımız da bolıp qaladı. Marhamat, sawǵa salamlardı tapsırıp, anajanlarımızdı óz orınlarına jayǵastıramız, ázizler. Salamat bolǵaysızlar. Al, 20 jıllıq ushırasıw keshesi dawam etedi. Biz esten shıqpas aǵayin-tuwısqanlarımızdı eslep alǵan bolsaq, al endi náwbetimizdi Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, elimizdiń, xalqımızdıń súyikli perzenti, búgingi 20 jıllıq ushırasıw keshesine óziniń altın waqtın bólip kelip otırǵan, aramızda júrgen ápsana Alisher Allambergenovtı saxnamız tórine mirát etip qalamız. Ustaz, toylar múbárek bolsın, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli doslar, húrmetli ustazlar. Mine, búgin mektepti pitirgenińizge de usınday 20 jıl tolıp qaptı. Usı partsez mektepti men de pitirdim, usı mektepti. Usı meni oqıtqan, sizlerdi oqıtqan ustazlar meni de oqıtqan. Ustazlarımız aldımızda aman bolsın. Sol baǵanadan beri jaqsı tilekler aytılıp atırıptı. Ilayım, sol aytılǵan tileklerdiń barlıǵı qabıl bolsın. Marhamat, endi usı ustazlarımızdıń arqasında, ustazlarımızdıń bergen bilimimizdiń arqasında usınday dúnyaǵa belgili insanlar shıǵıp atırıptı, marhamat. Ustazlarımızdıń barına shúkir. Ustazlarımızdıń húrmetine arnap, mine, Atırawdan kelip otırǵan inimizdiń sorawları boyınsha, mine, Muratbek, 11-vagon V. Ustazlar ushın bir «Esletip tur meni» degen qosıq sorap atırıptı, marhamat, sizlerdiń húrmetińizge inam etemiz, marhamat. Roza apamız hám de Káwsar klassruklerdiń húrmetine. Muhabbat qosıǵın sazǵa salayın, sazǵa salayın. Ótken kúnlerimdi eske alayın, eske alayın. Seniń súygen qosıqlarıń bolıp qalayın, qaylarda bolsań da, qaylarda bolsań da, janım, eslep tur meni. Seniń súygen qosıqlarıń bolıp qalayın, qaylarda bolsań da, qaylarda bolsań da, janım. jolıma qarap, eslep tur meni. Túsin, janım, men bilmedim ózimde ayıp. Sonda da jolıma, sonda da jolıma qarap, eslep tur meni. Qánekey, márhamat, hámmeńizdi ortaǵa, antraktke mirát etemiz. Muratbek inimizdiń húrmetlerine boladı, márhamat. Ishki sırlarımdı qálem sezgendey, qıyal baǵınan tabarman seni. Ózimshe saǵınıp, qolım jetkende, ketkenińde, mennen ketkenińde. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Fotograf. Meyli túnlerinde jalǵız qal endi, ármanlı mensiz dártli kúnlerińde. Qızǵanıp seni súyer edim men, sezbediń be, janım, sezbediń be? Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Qánekey, márhamat, jáne bir márte ustazlarıńız Roza, Káwsardıń húrmetine. Muhabbat baǵındaǵı sayraǵan búlbil edim, sol baǵdaǵı qızıl gúllerden saylaǵanım sen ediń. Sayrayın búlbil bolıp, janım qapa kewlińen, saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńa. Bara Raxmet, raxmet. Toylarıńızǵa qaytsın. Ekewi boladı soń. Telmirip qarap turǵan kózlerińdi saǵındım. Súydim seni janım degen sózlerińdi-aw saǵındım. Kettiń be kózińe jas alıp, artıńa qaray almay. Jılama, súygenim, jılama. Keshir, janım, keshir meni. Bara almadım qasıńa, bara almadım. Toya almadım júzińe, janım, qarap toya almadım. Bara almadım qasıńa, bara almadım. Saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńa. Hey! Qánekey, marhamat, jáne bir márte Vagon V11 sorawları boyınsha marhamat. Meni hayran etken qızsań, qıyalımdı alǵan qızsań, tańda atqan quyash kibi sulıwımsań, sır yarımsań. Meni hayran etken qızsań, qıyalımdı alǵan qızsań, tańda atqan quyash kibi sulıwımsań, sır yarımsań. Qáddi-qáwmetińe jarasqan nazlarıńnan seniń, nazlarıńnan seniń. Nazıńnan, nazlarıńnan, qıyılǵan qaslarıńnan, kewlimdi hayran etken sayraǵan sazlarıńnan. Nazıńnan, nazlarıńnan, qıyılǵan qaslarıńnan, kewlimdi hayran etken sayraǵan sazlarıńnan. Ilham. Kewlim yoshıp qosıq aytsam, kúlim qaǵıp nazlanasań. Sayran etsem baǵlarıńa, qıya-qıya baǵarmısań? Kewlim yoshıp qosıq aytsam, kúlim qaǵıp nazlanasań. Sayran etsem baǵlarıńa, qıya-qıya baǵarmısań? Quyash nurlarınan qamasqan júzlerińnen seniń, júzlerińnen seniń. Nazıńnan, nazlarıńnan, qıyılǵan qaslarıńnan, kewlimdi hayran etken sayraǵan sazlarıńnan. Nazıńnan, nazlarıńnan, qıyılǵan qaslarıńnan, kewlimdi hayran etken sayraǵan sazlarıńnan. Bárshe miymanlarımızdı búgingi 20 jıllıq bayramları menen shın júrekten qutlıqlaymız Muratshik inimizdiń shańaraǵı atınan. 10-vagon B klass. Shımbaydı shańǵıtqan balalıq shaǵım. Eglenbes, eglenbes waqıt qas qaǵıp. Nákasqa aylanıp atar taslarıń. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Nákasqa aylanıp basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Basqasha, basqasha, búgin basqasha. Aldamshı bul dúnyadan bári basqasha. Jamanlar da sennen názerin sınar. Sındırmay qoymas-aw, sındırıp tınar. Arzıwlar ármanlı kózimdi jumar. Kózińdi jumar. Boladı sol gezleri bári basqasha. Arzıwlar ármanlı kózimdi jumar. Boladı sol gezleri bári basqasha. Mayısar janımnıń názik dalası, wayrana megzeydi qálbim qalası. Bunsha tez ózgerer adam balası, keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Bunsha tez ózgerer adam balası, keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Endi ustazımız Roza apamızdıń shańaraq atınan klass rugı, 10-B klasstıń klass rugı. Mine, Kolyanıń húrmetine, Kolya yoshamız, mine. Orınlap júrektiń bergen hámirin, islegen gúnamdı keshir, Táńirim. Shekseń de turmıstıń bergen jábirin, sabır-taqat bergen yarıma shúkir. Orınlap júrektiń bergen hámirin, islegen gúnamdı keshir, Táńirim. Shekseń de turmıstıń bergen jábirin, sabır-taqat bergen yarıma shúkir. Janım-aw, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım, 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 jananım. Seniń ushın baǵqa kirip, dáste-dáste gúl tereyin, eh, meniń jananım, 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 jananım. Ázizim, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım, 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 jananım. Ańlasam qálbińniń húzin, júregimde bárhá óziń, eh, meniń jananım, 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 jananım. Miywalı baǵımnıń kórkini óziń, óbektiń tilinde aytılǵan sózim, dos penen dushpandı ayırǵan kózim, kózime nur bergen yarıma shúkir. Hák kewil arıńdı qanshalar ezip, kelsem de sarǵayıp júrgenseń tózip. Júrseń de qátelik isimdi sezip, betime kelmegen yarıma shúkir. Janım-aw, seni men jaqsı kóremen, oh, meniń jananım, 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 jananım. Seniń sorawları boyınsha eshamız. Baǵ ishinde júrsem muńayıp, jubanaman kórip ózińdi. Kórkiń seniń qanday ájayıp, esletedi bala gezimdi. Seniń hárgiz joqdur xabarıń, ay túnerip qızǵanar seni. Aqshamları sulıw jamalıń baǵ ishinde menzeydi meni. O gúllerdiń patshası senseń, qarıydarıń, qálbim búlbili. Júregime túsken tikenseń, awılımnıń bir dana gúli. O gúllerdiń patshası senseń, qarıydarıń, qálbim búlbili. Júregime túsken tikenseń, awılımnıń bir dana gúli. Súygenimdi aytalmay saǵan, pıraǵımda órtener dilim. Úze almayman, qıymaydı kózim, seni jaqsı kórgenim ushın. Ómir ótsin giynesiz, keksiz, ármanlarım shıqsın jarıqqa. Men súyemen ózińdi sheksiz, sen qálbińe gúman darıtpa. Abbas. O gúllerdiń patshası senseń, qarıydarıń, qálbim búlbili. Júregime túsken tikenseń, awılımnıń bir dana gúli. O gúllerdiń patshası senseń, qarıydarıń, qálbim búlbili. Júregime túsken tikenseń, awılımnıń bir dana gúli. Ahey, 85ler esitilmey atır. Hop! O gúllerdiń patshası senseń, qarıydarıń, qálbim búlbili. Júregime túsken tikenseń, awılımnıń bir dana gúli. O gúllerdiń patshası senseń, qarıydarıń, qálbim búlbili. Júregime túsken tikenseń, awılımnıń bir dana gúli. Awılımnıń bir dana gúli. Awılımnıń bir dana gúli. Timur Dosjanov xızmetińizde boldı, áziz miymanlar. Endigi náwbette marhamat. Hesh kim otırmaymız. Ortanı ashıp alayıq. Happy birthday to you deytin jerine keldi, aǵayinler. Búgingi toyımızdıń mazalı as taǵamları. Muzıkalar astında ortamızǵa mazalı tort taǵamları kiyatır, maestro, marhamat. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Shapalaq, ey, búgin 20ǵa shıǵıp atır, ey! Birge! Shapalaq! 85lerdiń búgin 20 jıllıǵı oń bolsın. Cha-cha-cha, happy birthday to you. Happy birthday to you. Birge ayta almaymız ba? Jiboy aytayıq pa? Ya, bılay qılamız. Happy birthday to you deydi ǵoy, ya, sol jerde cha-cha-cha deytin jerin birge aytamız, yaqshı ma? Repeticiya, kettik al, muzıka. Shapalaq! Tempke túsip turamız, tempke, tempke. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, молодец, raxmet. Cha-cha-chalarım meniń, Qudaydan shıqqırlar. 85tiń cha-cha-chaları. Jaqınlayıq. Tort hámmemizdiki. Búgin mine 20 jıllıq 20ǵa shıǵıp atırıptı. Al endi mına qılayıq, hámme jıynal, mınadan qara, ortanı ashıńqırayıq, ya. Ilaj barınsha. Al, mına kele qoyayıq, qánekey, hámmemizdiki. Mına tort tek ǵana bir klass emes. Общий partses, keliń qáne, 36-mektep, dóńgelek bolıp turıp alayıq, qánekey. Ómirimizde tort kórmegendey bir jaqınlayıq, qáne, ortaǵa tandır shıqqay. Qasıq, vilkalardı ápke bermeń, qánekey. Qasıq, vilka bar ma? Házir hár klasstan bir-birewden kesip, bir-birimizge bir tárelkeden beremiz. Qalǵanın oficiantqa berip jiberemiz. Oficiant aparıp, muzıka maestro, tort taǵamlarına tarelka, pıshaq, shapalaq! 20 jıllıq oń bolsın, ushırasıwlar oń bolsın. 85tiń toyında qol shapalaq bop tursın. Shapalaqtı urayıq, toydı toyday toylayıq. Tort kórmegendey bolıp, torttı kesip alayıq. Raxmet, janlarım. Ne bolıp atır ózi? Bir jigit kese qoysınshı, arańızda bir jigit bar ma, qánekey? Bir jigit kese qoysınshı, ya? Kim bar, qáne, bir kittay kuxnyaǵa jaqınlaw, qatınnan qorqatın kim bar deydi-aw. Janım deydi. Al, bir jigit torttı kesip, tarelkalarǵa salamız hám de bir-birimizge usı jerde turıp, от души, bayaǵı mektepte zat satıp turatın edi ǵoy, tap solay jey beremiz. Uyat-puyat joq bizlerde, tandırı shıqqay. Muzıka, tarelkege sap ber. Ásten, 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 haw, ásten. 85lerdiń 20 jıllıǵı. Házir ortada tortqa talasıw bolıp atır. Mazalı tort. Kompot qanı? Ananı berse. Házir torttı kesemiz, bir-birimizdi tort. Mına kinodaǵıday qılıp jeyikshi, ana. Kóterip júrdi bópendi. Ash. Ashıńqırap. Raxmet. Al, oficiantlar, ásten alıp kete berseńiz boladı. Minekey, tort taǵamların házir hámme stollarǵa tarqatıp jiberemiz. Endi ne ǵo, bir viktorina boladı deydi, bárimiz óz orınlarımızdı iyelep otırıp alamız, ortaǵa podarkalardı ákelip, viktorinanı baslaymız. Все по местам, 85ler. Everybody sit down for your place. Bárimiz óz orınlarımızdı iyelep otırıp alayıq. Tak, ortaǵa eki, eki, eki qızdan, bes klasstan eki qızdan shaqıraman. Общий 10 qız boladı. Demek, hár klasstan eki qız, ortaǵa A klasstan, aw, shaqıraman házir, shaqıraman házir, ya. A klasstan eki qız, muzıka maestro, kettik al. A-dan ekew. Labidan, pardozidan. Qáne, A klasstıń eki qızı. Xumor ko'zligim, ko'zlari yuzlaridan o'tar. A klasstan ekew. Shirin so'zligim, yonima, parvonaman, seni deb ovoraman. E, raxmet. Kóyleklerdi óltirgen ekensiz ekewińiz birdey qılıp, ya? Inkubatordıń shójesindey чёткий bolıp tursız. Tak, A klasstan ekew, qáne, A klass qaysımız? A klass, A klass ekew. Bala B qaysısı? Bala B? Bala B-dan ekew kerek edi ǵo. Bala B-dan ekew. Bir ózińiz ba? Ekew, kel. Vagon klass qaysısı? Vagon klass keldi. G klass keldi. D qayaqta? D. Dúrdana degendegi D-dan ekew. Ha? Salam aleykum. Keshirim. Ana, inkubatordıń shójesin shaqırsańız, ekewi чёткий shıǵar. Keshirshi. Ke. Kele ǵoy, ya? Ya, ekewden ǵo. Ekewden ǵo. Azamat ayttı, ekewden shaqır dedi. Bolmasa qırılıp ólip qalamız dedi. Ekew, tórtew, altaw, segiz, 10. Endi hár klasstan bir jigitten kerek. Demek, A klasstan ortaǵa júreginde otı bar, qatınnan qorqpaydı, ortaǵa oynap shıǵatuǵın A klasstan bir jigit. Muzıka, kettik al, A klass. Stop. A klasstan bir jigit qaysısı? Quday, mınaw kimniń balası deseń, ya? Assalawma áleykum, brat, qalaysız? Atıńız? Berdaq. Berdaq. A klasstan shıqtıń ba? A klass. A klasstıń abıroyı qanday? Zor. Ketsheyshi onda, oynap shıǵıshı onda, ne qılıp tursań sen? Oynap shıǵamız, oynap. Al, bratanskiy, ana, 80-й qosıqlardan qoyıp beriń. Ortaǵa, janım, mına boyı kishkentay ma edi ózi sonday mektepte? Tayın bolsaq, ortaǵa Aglastan Berdi! She's crazy like a fool. Oyna! Janım, deydi. Sen jaman jerde basıp alǵansań-aw, negizi, Berdaq, júrshi. Berdaq, bratan, qosıqtı esit sen, qosıqtı qoyshı. Qosıqtı esit, mınaǵan qara. She's crazy like a fool. Stop. Bir márte kórsetip bereyinshi, muzıkanı bershi, mınaǵan qara, mine, otırdıń, otırsań. She's crazy like. Aglas shapalaq uradı, muzıkanı jiberedi. Qara, bratan. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? Mınadan kelesedi. Ortaǵa. Bratan, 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 qolıńda gitara boladı, yaqshı ma? Gitar, gitar, mine, ótirik gitar shertip barasań. Jiber muzıka, al kettik, Berdaq. She's crazy like a fool. Hop! What about Daddy Cool? Iship alǵan adamǵa usap, iship aldıń, iship aldıń. Shapalaq! Opa, sekir, sekir birden. Oybay! Ha, ha! Janım. Gápke tay bolıp bále ǵoy mınaw, ya? Molodec. Berdaqtı kittay dep prikollamań, zato kittay sháynekler tez qaynaydı. Bala B qayaqta? Bala Bdan bir jigit. Berdaqtan hám ótip ketedi. Bala B klasstan bir jigit qayda? Muzıka, bala Bdan bir jigit. Jiber. What is love? Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. Raxmet. Bala Bdan bir jigit. Oynap bilmeydi bul jigit. Oynamaydı. Bul kisige serьёзно turǵan. Assalawma áleykum, bratan. Ana koreyskiy kinoda mafiyalarǵa usaydı ekenseń de, bratan. Tak, B shıqtı. Vagon V qayaqta? Vagonnan bir jigit, bratan, shıq ana, tórden shıq saǵan. Berdaqtan qalsań óle ǵo, Berdaqtan qalsań óle, anayaqtan shıǵıp bar. Qanday qosıq qoyıp bereyin, bratan? Любой. Oyboy, qattı ketedi ekenseń. Berdaq, это твой противник. Смотри внимательно, братан. Janım deseń, ya. Muzıka, bas! Maykl Jakson! Shapalaq! Поддержка, vagon! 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 Oybay! Ey, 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 ey! Лунный походка, братан! Походка, лунный! Janım, janım. Лунный походка desem, ana, ishtandı kóter, kóter, bratan, ishtandı kóter, kóter. Tak, A shıqtı, B shıqtı, V shıqtı. Endi Gúlayım degendegi G qayaqta? Ana adam uratuǵın sala. Assalawma áleykum. Qalay, brat? Atıńız kim? Aralbay. Aralbay. Urıwıńız qanday? Aytpayman, Qońırat. Keneges, tanısqannan quwanıshlıman. Qanday qosıq, bratan? Haw. Qanday qosıq? Qanday qosıq? Awa. Любой. Berdaqtan ótemiz ba? Haw. Bambarbiya. Muzıka, jiber! Al! Если б я был султан, я б имел трёх жён и тройной красотой был бы окружён. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот. Jan, ańǵa, ekewińiz seka boldıńız, ekewińiz seka boldıńız. Tak, vagonnan bir jigit shıqtı. Endi eń sońǵı ortanı qızdırıp turıp, D-nıń abıroyın kóterip bir jigit shıǵayın dep tur. Al, D klasstan ortaǵa. Ne ma, bir boyı uzınlaw birewler bar ma negizi? Oynap aytam, janım deydi. Bratan, aq kóylek. Atıńız kim? Ha? Aqılbek? Nargiz? Jiber, maestro! Oppan Gangnam Style. DJdiń kanalın ashamız, Hamid aǵa, DJdiń kanalı, DJdiń kanalın ash. Ash, до конца. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Jır, jır. Óziń buzdıń, óziń buzdıń. Ábelede kiyatırıp eń, óziń búldirdiń. Fristayl qoyıp beremiz, bratan. Bayaǵı ma, jas waqıtlardı eslep, salto-malto, отжимание, короче, fristayl. Shapalaq, partses, muzıka. Oynap ayttım, oynap ayttım, mama. Ya, potolok ǵo mına sizlerdiń mektebińiz, ey, kóz tiymesin, ey. Partses oń bolsın dep bir shapalaq urıp jiber. Part, part, partses. Tak, Tórt jigit, bes jigit shıqtı ma? Jigitler, bir adım aldıǵa shıǵayıq, qızlar ornımızda qalamız. Jigitler, besewińizge bes shárt, hámme ózine bir stuchikten ákelip ortaǵa qoyıp jiberemiz. Давайте, bes jigit, bes stuchik ortaǵa. Tez, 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 ortaǵa. Orta, ey, orta, mına jaqta. Domalaq qılıp qoy, domalaq. Domalaq, artı menen domalaq. Так, qızlar 10, jigitler besew, общий 15 adam, oyındı baslaymız. Jaqınlaymız, qızlar, keliń. Hámme bir-biriniń qolların uslap alamız. Hámme krug bolıp bir-biriniń qolın uslap alamız. Uldır-shuldır men emes degen oynaymız házir. Kel, mınanıń qolın uslap al. Aha. Всё нормально. Так, bratan, bılay qılayıq. Aralasıp turayıq ta, júr. Júr, anaqqa ket sen. Gósh may, gósh may bolıp turayıq ishke. Aralas. Sen nerge tur, bir jigit, bir qızdan turıp alayıq. Mına ekewi bir jerge túsip qaldı ǵo. Mınanı jibershi. Ańǵara, ana ájapań kóylegi anaw chotkiy bolıp tur, ona qarasa. Perdedey, perdedey chotkiy bolıp turadı kóylegi. Так, jigitler, qızlar. Házir mına jerde A klasstan úsh adam bar, B klasstan úshewi bar, V dan úshew, G dan úshew, D dan úshew, durıs pa? Qollardı jiberiń. Házir oyın bılay boladı. DJ qosıq qoyǵanda uyat-suyat degendi qoyamız. Telefonǵa túsirmeymiz. Stuchiklerdi aylanıp tanıs oynaymız. Oynaǵanda da bar ma, ház etip oynawımız kerek. Muzıka birden toqtap qaladı. Men eki dep baqırsam, bratan, eki adam qushaqlasıp qalıw kerek. Úsh desem, úsh adam qushaqlasıp qalıw kerek. Kim menen qushaqlasatınıńdı óziń bil, bratan. Túsindiń ǵoy? Kim qushaqlasa almaydı, sol. Haw, haw, ásten, haw, mınaw bismilla dep. Oybay, napor kúshli ǵoy mınada. Молодец. Так, kim qushaqlasa almaydı, sol oyınnan shıǵıp kete beredi. Túsindik ǵoy? Maestro, aylan, kettik al. Bas! Keńlew bolıp aylan, keńlew, keńlew, keńlew. Keń bolıp aylan, keń. Love is a burning fire, stay, 'cause then the flames grow higher, babe. Don't let it steal your heart, it's easy. Stop! Úshew, úshew, сразу úshew, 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 úshew dep atpan, úshew, úshew, oybay, úshew. Mına jaqqa barsaysh, mına jaqqa barsaysh, ólim, mına jaqqa barsaysh. Mama, aw, mınaǵan qara, aw, oybay. Usta, usta, jiber degen joq pa, usta? Janım. Svetofor bolıp qalıpsız ǵoy, ya. O! Mınaǵan qara, maması, qızı, balası, bári bar mına jaqta. Túsinip aldıńız ǵo, usılay dawam etemiz. Kettik, muzıka, bas! A! Barsiz, jaslar, barsiz! Vatanım guli sizlar, Barno yigit sho'x qizlar. Zamonimda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Zamonimda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Ekew, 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 ekew dep atpan, ekew, ekew. Mına jaqta ne bolıp atır? Salam áleykum. Ey, anań tańladı ma? Sen saylamay qaldı ma? Mınaw seniń sawǵań. Qaysı klass? B, B. B, ketip qaldıń, B dan ketip qaldıń, tamam bol. Oy, mına ekewine qarasa, mına taw bolıp tursız ǵoy, taw bolıp ekewińiz. Sakantay, mamasınıń balası. Hámme ózine saytlar tawıp alǵan. Dálshe kettik. Bas! Juwırıp, juwırıp oynaymız. Ájapalar, kettik, ájapalar. Hop! 14 adam qaldı, 14. Aha, juwır. Hop, hop, hop. Stop! Tórtew, tórtew, сразу tórtew, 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 tórtew. Ey, bratan, qoldı jay. Bismilla, ya Alla. Túbińiz bir bolsın, shaqańız mıń bolsın. Áwmiyin. Raxmet. Oyınımızdan bir jigit, bir qız shıǵıp ketedi. Sawǵalardı alıp ketseńiz boladı. Birew-birewden alıp ketemiz. Дальше музыка, танцуем! Al, ket! Hop, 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 hop. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи о земную ось. Мимо плывут столетья, спят подо льдом моря. Молодцы! Трутся об ось медведи, вертят. Besew! Besew! Aw, mına jaqqa kel, mına, haw, mınaw, haw, mınaw, jinli me mınaw? Haw, mine, haw, besew dep atpa, tart, ózin tartıp al, tart, shıǵar bermen. Besew, oybay, besew, ózin shıǵar, óziń kirip ketshesh, awma, mına jaqqa. Oy, mınaw qásiyeti joq eken, mınań bar ma? Ulıwma qásiyet-pásiyet joq eken. Ótirikke dedi de, dedi, ózi kirip ketti mına jaqqa. Siz júre beriń, awzıńız papkadey bolıp. Má, birewi sizge, birewi sizge. 10 adam qaldıq, dálshe kettik, bas oyna. Aylanıp, aylanıp oynaymız. Bratan, молодцы. Bratan, birew dep atpan. Bratan, birew dep atpan. Ana birewdiń qatını, bratan, qoy bol. Mama, aw, birew! Birew degen usta. Mına ekewin turǵanına qarasam da, jora-jora, pomidor bolıp turǵan mına ekewi. Birew degende hesh kim ustamaydı, yaqshı ma? Ózińizdi ózińiz qushaqlay. Dálshe kettik. Al, partsezddiń 20 jıllıǵı, tandırı shıqqan. Hopa! Tórtew. Tórtew! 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 Mama! Молодец, bratan, ógizdey bolıp bárin ustaydı ǵoy. Berman, kel, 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 kel. Mınalar ózleri baradı, mınalar, ne? Raxmet, júre beriń. Siz hám júre beriń úyińizde. Tak, adan neshew qaldı? Qol kóter, adan. Adan qalmadı ma ne? Adan. Bir óziń qaldıń ba seni? Ay, bar ma? Quday, ekew joytıp almań, yaqshı ma, bir-birińizdi? Qolınan ustap júr úkeńniń, yaqshı ma? B-dan neshew qaldı? B-dan. Bala B. Ekew. Vagon. Ekew. G. Bir óziń qaldıń ba? Seni Qudayǵa tapsırdım. Abayla, bratan. D kim? D qaldı ma? Sen hám birew qaldıń ba? G menen D-dan birew. Kettik, dálshe bas. Juwırıp, juwırıp, oyna, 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 oyna. Tez-tez, hop. Bratan, bolsa. Juwır. Ha, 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 juwır. Kettik, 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 kettik. Hu! Hop, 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 hop. He, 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 he. Otız úsh. Juwır. Если нам скажут: «Ваш поезд ушёл», мы ответим просто, что... Úshew! Úshew! Raxmet. Здоровье ájapa menen Qunısh ájaǵam shıǵıp ketedi. Stop, ájaǵa, ókpelemeymiz, bratan, raxmet, siz shıǵıp ketesiz, i siz shıǵıp ketesiz, ókpelemeń. Neshew qaldı? Altaw qaldı ma? Dálshe kettik, bas, oyna! Al, kettik, qáne. Úsh jigit qaldı, úsh qız qaldı. Hop, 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 hop. Коралловые губки, коротенькие юбки, горячие малютки. Уже вторые сутки сводят с ума. Эй, киски, лапочки. Besew. Besew, berman ke deydi. Besew, berman ke deydi-aw. Janım deydi. Koreyadan kelgen bratan shıǵıp ketedi. Shapalaq urıp jiberemiz. Mama. Молодец. Tak, A-dan neshew qaldı? A. A qalmadı ǵoy, ya? Bar ma? A-dan birew. B. Bratan, ishtanın kótere bermese, нормально turıptı ǵoy. B kim o? Qalmadı ma? V. V-dan ekewi bar. G. V, молодец, просто kór. Sizler abaylań, bir úsh shtuktan qaldıńız. Dálshe bas! Bratanlar, juwırıp oynayıq, juwırıp. Juwırıp, juwırıp, davay, tez, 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 tez. Aspanda qushlar ushqanda. Ekew! Ox, ox, ox. Mama, bratan, bes tur, bratan, bes tur, молодец. Bratanda napor bar ǵoy, kórdiń be? Sen túsinbey qalǵan shıǵarsań, ya? Onı ananday, borec mınadan kiredi bolǵan dep ustap aladı. Anaw tógedi bir-birine, молодец. Jazdı kúni ana qara shıbınlar jabısıp qaladı ǵoy bir-birine, sonday boldı ǵoy, má. Stop! Eki bala, eki qız, dálshe kettik, bas muzıka, oyna до конца. Kim baradı aqırına deyin? Hop, hop, hop. Shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp. Vagon klass, молодцы! Ekewi bar vagonnan. Hop! Te! He, he, he. Úshew! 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 Davay, kim ótedi? Úshew! Ótip ketshish, ótshish, awma, ótip ket. Sat! Oh! Júre ǵo. Aqquwdı atpa, dostıń satpa degen, kórdiń be? Satqın seniń, satqın. Seni satıp ketti, kórdiń be? Má, mınanı alasız ba? Mınaw чистый da, soń просто saǵan bergim kelip tur. Tak, qız ortaǵa, eki jigit eki qaptalǵa. Shártti ózgertemiz. Ana G-nı ortaǵa alıńızshı, ekewińiz eki shetten jeymiz házir. Eń sońǵı shárt bılay. Mıyıńızdı tekserip kóremiz. Mıyıńızdıń ishinde ne bar? Mınanıń ishinde birew bar ma deseń, ya? Házir, qızlar, mashinanıń zapchastların aytasız, al jigitler qatınlarıńızdıń boyanatuǵın zatlarınıń atın aytasız. Demek, sizler женский parfyumeriya, al siz mashinanıń zapchastı. Kim aytıp turadı, sol oyınnan shıǵıp ketedi. Hesh kimdi ayamaymız. Demek, oylanıwǵa waqıt joq, ketti. Ballon. Ballon. Духи. Qanday духи? Женский духи. Janım, sen bárin tıǵasań ǵoy, ne? Женский духи. Pudra. Pudra. Rul. Rul. Pomada. Pomada. Onı aytpa, onı ayt. Mary Kay духи. Mary Kaydiń духиı. Скорость. Скорость. Тушь. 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 Тушь ayttı ǵoy mınaw. Qara qálem. Qara qálem. Спидометр. Qanday? Спидометр. Spadometr dep atır. Spidometr. Bir, eki, eki yarım. Lak! Úsh, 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 úsh. Bratan, aman bol, bratan. Final. Так, jigit женский парфюмерия, al siz мужской автозапчасть. Jigitler kúshli me yamasa áyeller me? Kóreyik, ketti. Motor. Motor. Ya, toqtap tur. Aha. Endi qanday zat? Izi jańaǵınıń. Jańa parfyum. Awa, otırsa, bratan, sóyleseyik, otır. Kettik. Awa. Ne? Kirpik qayıratuǵın. Kirpik qayıratuǵın. Скорость. Скорость. Mınaw basqa qayratın aytpa, basqa qayratın aytpa. Shuga, shugar, shugari. O, mınaw dım bilmeydi ǵoy mınaw. Men qızdı sıylayman, qızdı. Shapalaq, xoshamet. Qızdı sıylayman, qızǵa birinshi orındı beremen deydi. Jigitimizge minekey sawǵası. Vagon Glass chempion! Raxmet. Birew. Ekew. Salamat bolǵaysızlar, áziz miymanlar. Al, kewil keypiyattı kótereyik, ortaǵa shıǵıp oynayıq. Búgin sizlerdiń 20 jıllıǵıńız. Men ortamızǵa házirde sizlerdi búgingi toyımız benen qutlıqlaw ushın eki ájayıp insandı ortaǵa shaqırayın. Demek, sizlerdiń qol shapalaq xoshametlerińiz astında Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artistka, elimizdiń, xalqımızdıń súyikli perzenti, estradamızdıń primadonnası Sárbinaz Annakulovanı ortamızǵa mirát etemiz. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Assalawma áleykum. Búgingi merekelerińiz qutlı bolsın. Márhamat, qosıqlarımızdı Marat Atırawdan kelgen. Marhamat. Ah, Muratbek pe edi, marhamat. Bárshe 85-lerdi qutlıqlaymız. Marhamat, qosıqlarımız sizler ushın. Oylarıńǵa mirát etemiz. Shek, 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 shegarası bar ma jalǵanlarıńnıń? Ayt, shegarası bar ma? Tek, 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 ırasın ayt, tańla, jalǵız yarıńman ba, ya basqası bar ma? A klasstıń atınan marhamat. Kóp kún boldı, dım ózgerip júripseń. Bayaǵıday súyiw joq, gúller joq. Sabrım boldı, qádirimdi bilipseń. Shın súyseń tek meniń kewlim toq. Sabrım boldı, qádirimdi bilipseń. Shın súyseń tek meniń kewlim toq. Shek, shek, shegarası bar ma jalǵanlarıńnıń? Ayt, shegarası bar ma? Tek, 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 ırasın ayt, tańla, jalǵız yarıńman ba, ya basqası bar ma? Shek, shek, shegarası bar ma jalǵanlarıńnıń? qosıqlarımızdı V klasstıń atınan dawam ettiremiz. Oyınǵa mirát etemiz. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Dúnyada jalǵız seni súyip edim janımnan, kettiń alıslarǵa sen xabar almay halımnan. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma, jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, gúlińdi almayman. Súydirdiń, kúydirdiń, gúlińdi almayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Dawam etemiz, áziz doslar. Endigi náwbeti qaraqalpaq estradasınıń ájayıp juldızı, ózgeshe talant iyesi, ózgeshe professional atqarıw sheberligine iye bolǵan jáne bir ájayıp insan saxnamız tórine keliw aldında. Sizlerdiń qol shapalaq, xoshametlerińiz astında, álbette. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bahadır Razımbetovtı toyxanamızǵa mirát etip qalamız. Marhamat, ustaz. Assalawma áleykum bárshege. Búgingi quwanıshlarıńız qutlı múbárek bolsın. 85lerdiń atınan Vagon V klasstıń, Muratbektiń shańaraq atınan miymandamız, ázizler. Jayıp sazlarımızǵa, qosıqlarımızǵa jáne de marhamat. Lirikalıq qosıǵımızdan marhamat. Qálewshiler bolsa, valeske de mirát etemiz. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, qoshqılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Májnún bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Tawsılmas meniń timarım, oynayın túsip oynıńa. Xanzada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip oynıńa. Xanzada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıma, moynıma. Jaqsı bolǵan sózimniń súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń. Maydanda arıw jamalıń, gúwası bolǵan sózimniń súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń, ózimniń. Tawıs qustay esen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, qoshqılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Ay mańlayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Májnún bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Vagon V klasstıń atınan deydi. Muratbektiń shańaraǵı atınan miymandamız, ázizler. Vagon V klasstı shaqırıp atırıptı. Marhamat, ájayıp oyın-zawıqlarımızǵa. Búgingi bayramlar bársheńizge qutlı múbárek bolsın, ázizler. Kózleri juldızday, qoymas moyın burǵızbay, júregim ashıq bir qızǵa. Yapırmay, bul qızday maǵan júrek qarızday, ashıq bolǵanman juldızǵa. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Yaqshımız. Vagon V klass atınan deydi, marhamat. Bir dana júregim, sol qız ǵana keregim, qosıǵım aytar sebebin. Súyemen der edim, sol qız ashsa júregin, bir dana júrek keregin. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Dawam etemiz sazlarımızdı. Vagon V klass atınan. Bárshe 85-lerdiń atınan qoshamız. Jaraldıń ba názik tatlı sezimlerden, bar gózzallıq kórinedi kózlerińnen. Hesh birewge jeńilmegen júregimniń muhabbatı sen ekenseń izlep júrgen. Shaydaman men saǵan, shaydaman, kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dátin jaylaǵan. Shaydaman, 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 kerek sen, júregime dártin jaylaǵan. Shaydaman, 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 kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dártin jaylaǵan. Shaydaman, men saǵan shaydaman, kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dártin jaylaǵan. Shaydaman, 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 kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dártin jaylaǵan. Toylar, búgingi quwanıshlar múbárek bolsın, ázizler. Salamat bolǵaysızlar, áziz miymanlar, oynaǵan ayaq-qollar sharshamasın deymiz. Marhamat, sanawlı minutlarǵa óz orınlarımızǵa iye bolamız. Men náwbette Qaraqalpaqstan Respublikası orta tálim beriw mektebi, Partsoyuz mektebin 1992 hám de 2003-jıllar dawamında oqıǵan jigit hám de qızlarımızǵa diplom tapsırıw máresimimizdi baslaymız. Álbette, ájayıp muzıkalı kompoziciyalarımız benen, marhamat, ortamızda diplomlarımızdı tapsırıw máresimi. Maestro muzıka, marhamat. Dábdebeli hám de tantanali ravishda diplom sırǵalarımızdı, diplomlarımızdı tapsırıwǵa ruxsat beremiz. Ortamızdı keńnen ashıp alıp, demek, búgingi diplomlarımızdı tapsırıw ushın ash. Húrmetli xanımlar menen mırzalar, húrmetli toyımızdıń áziz qádirli miymanları. Demek, sizlerdiń qol shapalaq xoshametlerińiz astında Qaraqalpaqstan Respublikası Shımbay rayonı, nomeri 36-sanlı orta mektepti 1992 hám de 2003-jılları pitkeriwshilerdiń 20 jıllıq ushırasıw keshesine arnalǵan diplom menen sıylıqlaw máresimimizdi baslaymız. Bizge berilgen dizim boyınsha, marhamat, atı, familiyalardı oqıymız. Atı, familiyası shıqqan insanlar óz orınlarıńızdan turıp, ortamızǵa kelip, diplomlarıńızdı qabıl alasız. A klasstan baslaydı ekenbiz. Hár bir insan shıqqanda qollap-quwatlaysızlar, turar úmittemiz. A klasstan Sagalatdinov Raxat aǵamızdı ortaǵa shaqıramız. Maestro muzıka. A klasstan Sagalatdinov Raxat diplom menen sıylıqlanadı. Marhamat. Súwretke túsip turıń. Raxmet. Azamat, sen ne qılıp tursań? Mekteptiń direktorınday bolıp kelistir. Ya, túse ber, yaqshı, túse beriń. Muzıka, maestro, ash. A klasstan Aytbaeva Gáwhar diplom menen sıylıqlanadı. Marhamat, Gáwhar Aytbaeva. A klasstan Gáwhar Aytbaeva. Shapalaqlarımız. Dawam etemiz. Demek, diplom máresimimizdi sıylıqlawda G klassıdan Ádil Kazievti ortaǵa shaqıramız. Marhamat. G klasstan Ádil Kaziev. Shapalaq. Raxmet, qolıńdı ber, aǵa. Dawam etemiz. Demek, G klasstan Janar Izbaǵambetovanı ortaǵa shaqıramız. Janar Izbaǵambetova, marhamat. Bir klassta tatıw-tátti sıyıp óskenbiz, bir sınıptan bir sınıpqa birge kóshkenbiz. Túlep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, Foto. 20 jılda kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkenbey. Toylarıńızǵa qaytsın, raxmet. Qurdan-qur diplomdı alıp kete bermey, bir 50den, 100den sap ketkende ne qıladı deymen de, oynap aytaman-aw. Dawam etemiz, demek, B klasstan ortamızǵa diplom menen sıylıqlanadı. Azamat Almagambetovtı ortaǵa shaqıramız. Marhamat, Azamat Almagambetov. Waqıt ótkenbey, Ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan. Endi mine Raxmet. Qayta mektepte. B klasstan ortamızǵa Gúlnaz Kóshekbaevanı mirát etip qalamız. Marhamat. Gúlnaz Kóshekbaeva. Klass bolıp qıdırǵan aylı túnlerde, biriń ana, biriń áke bolǵanlarıńmen, júzlerińde áli tur balalıq belgi. Raxmet, dawam etemiz. Vagon klassqa da jetip keldik. Aliyarov Muratbek diplom menen sıylıqlanadı. Muratbek Aliyarov ortamızǵa, marhamat. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine gezlestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan. Vagon klasstan Kabulova Gúlmiranı ortaǵa shaqıramız. Gúlmira Kabulova. 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Sizlerdiń qasıńızda chupa-chupstay bolıp qaldım ǵoy men, kishkentay bolıp, ya? D klasstıń qızı Raxila Saparniyazovanı ortaǵa shaqıramız. Raxila Saparniyazova. Kelmeydi meniń doslarım, klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Raxmet. Áziz doslar, kishigirim toyımızdan estelik boladı, úyińizge barıp qıstırıp qoysańız boladı. Al endi, húrmetli 85ler, kúni menen oynadıq, kúldik. Endi az-maz ayaqlarımızǵa dem berip, óz orınlarımızdı iyelep alamız. Men ortamızǵa búgingi sizlerdiń toyıńızdı sıylap kelip otırǵan, bir jıl aldın pitkergen 84tegi ajaǵalarım bar, ajapalarım bar. Qala berse, sizlerden keyin, Quda qálese, 20 jıllıq bereyin dep izińizden kiyatırǵan 86daǵı ajaǵalarım kelip otır. Marhamat, ortamızǵa Partsez mektebi, 84ler menen 86daǵı ajaǵalar. Kelemiz ortaǵa. Maestro, muzıka, marhamat. 84ler, 86lar. Toyımızdıń miymanları, ortaǵa jaqınlaymız. Marhamat. Raxmet. Húrmetli xanımlar menen mırzalar, toyımızdıń áziz qonaqları, 84 hám de 86daǵı ajaǵalar keldi me? Birinshi 84lerden baslaymız, ya? Ajaǵalarımızdan baslaymız, onnan soń 85lerdiń izin basıp kiyatqan, minekey, Quda qálese, endigi jılı usıda yamasa Saltanatta, yamasa Muzaffar restoranda sizlerge usap 20 jıllıq ushırasıw keshesin bereyin dep kelip otırǵan. Bárimiz de bir qatarmız, báribir de bir klass joqarı bolsa da ajaǵa deymiz, bir klass tómen bolsa da inim deymiz. Al, ajaǵalar, oń bolsın, bir-birimizge jaqın turıp alayıq, ya? Bir-birimizge jaqın turıp, mikrofonımızǵa 85tegi barlıq jigit-qızlarǵa toy tilegińiz. Al, mine, búgingi saltanat keshesine jıynalǵan joldaslar, búgin toydıń iyesi 85tiń balaları, 36-mekteptiń, sol Qudayım toylarıńız toylarıńızǵa ulassın. Qudayım usı 84, 85, 86-jıldıń balaları 40 jıllıq, 60 jıllıq kúnlerin, keshelerin, sonday máresimlerde otırıw kúnlerin táshkillestire bereyik hámmemiz. Oń bolsın bári. Estafeta tapsırıldı sırtta. Ishte emes ta. Oń bolsın, toylar toylarǵa ulassın. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar hám 20 jıllıq ushırasıw keshesiniń qatnasıwshıları. Mine, búgin sizlerdiń bir 20 jıllıq ushırasıw kesheńizge gúwası bolıp atırmız. Qudayım, so mına 20 jıllarıńız 30 jıl, 40 jıl, 50 jıl, 60 jıl dawam ete bersin. Dawamlı bolsın, juǵıslı bolsın. Kórsek, usınday jaqsı niyet toylarda kórisiw nesip ete bersin. So amanlıq, densawlıq, Qudayım, so удачи bári. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, ustazlar hám mine 85-jılǵılar. Qudayım, so yubileylerińiz oń bolsın. Qudayım, so ne deymiz, usınday jaqsı kúnlerde qatnasıp júre beriń. Tapqanlarıńız toylarǵa buyırsın, bala-shaǵańız aldında hámmeńiz aman bolıń. Oń bolsın taǵı bir márte. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar. Mine, búgingi mine, 85-jıl neler, bıyılǵı bayramıńız qutlı bolsın. Qudayım izi dawamlı bolsın. Usınday jaqsı niyet, jaqsı kúnlerde kórise bergeymiz. Usı bayramıńız jáne bir qutlı bolsın. Aw, assalawma áleykum, húrmetli jámiyet. Qudayım sol oń bolsın. Qudayım sol oń bolsın, iz-ayaq jarassın. Qudayım sol 30 jıllıqtan, 40 jıllıqtan, 50 jıllıqtan Qudayım sol dúz-nesip táme ketsin. Abbajan, xızmetlerińe raxmet. Sharshanbaǵaysań, úy-ishlerińe amanlıq, shańaraǵıńa amanlıq, densawlıq tileymen. Shapalaq! Júregim bir seni, seni izler jáne de. Demek, 84-tegi, 86-daǵı ájaǵalarımızǵa úlken raxmet, ózleriniń jaqsı tileklerin aytılıp atır. Al, endi biz kútken waqıtlar jetip keldi. Minekey, shampan vinoların házirde pańqıldatıp qoyıp ashıp, 85-tegi ájaǵalarımız 86-larǵa estafetanı tapsırayın dep atır. Eger qıyın bolmasa, 5 minut orınlarımızdan tursaq. 20 jıllıqtıń húrmeti, partcez mekteptiń húrmeti, marhamat, orınlarımızdan turamız. Tantanalı ráwishte, saltanatlı tárizde, qolı shapalaq, qoshemetler, altılar menen 85-ler 86-larǵa estafetanı tapsırıp atır. Shampanskiyler ashılmay ma? Wah-ey! Oń bolsın, 86-lar! Saǵınıshta júrgen watansız, alıstaǵı tuwısqanlarım. Raxmet. Minekey, aǵayinler, 84-lerden alıp kelgen shampanskiy ashılmaǵan, bir jıl dawamında saqlanǵan eken. Al, házir sizlerdiń aldıńızda ótken jılı bizler 84-lerden alǵan shampan vinolarımızdı ashayın dep atırmız. Qollap-quwatlap turasızlar ma? Al, 84-lerdiń shampanskiy bir jıl saqlandı. Minekey, estafetanı ashıp, házirde shampan vinoların ashamız. Maestro muzıka, marhamat. Asha beremiz. Arıń joldas bálent namısıń, alıp júriń eldiń alǵısın. Sátli bolsın baslar hár isiń, alıstaǵı tuwısqanlarım. Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jıl qádem, Qaraqalpaǵımday sálem. Alıstaǵı tuwısqanlarım. 84-lerdiń shampanı! Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jıl qádem. 84-lerden sálem. Wah-ey, Shımbay! Alıstaǵı tuwısqanlarım. Raxmet. Toy bolsa, usı Shımbaydıń, partcezdiń toyınday bolsın. Endi mına sizlerdiń toyıńızdıń ulıwma potolok qılıp órtep jiberiw ushın jáne bir sizlerdiń jaqsı kórgen inińiz kelip otır, aǵayinler. Qollap-quwatlap turasızlar ma? Ortamızǵa Orta Aziya ellerin óziniń bir qosıǵı menen sizlerdiń jaqsı kórgenińiz, Kórdim, bildim, hayrana degen jigit kelip otır. Shapalaq, qoshemetler menen Alisher Bayniyaz. Assalawma áleykum, aǵayinler. Toylar oń bolsın, qánekey. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Ye, ye, ye. No, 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 ye. Toylar oń bolsın, qánekey, op! Ye, ye. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. Ne, ne, ne? No, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayranına. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayranına. Ya! Hop, hop! Ya, ya! Ya, ya, ya! Hop, hop, hop! Ya! Ájayıp qosıqlarımız dawam etedi, ázizler. Toylar toylarǵa ulassın deymiz, qánekey. Qáne, Aqtóbeden Kolyanıń húrmetine, Aqtóbeden Kolya yoshi. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aqsın gúlge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aqsın gúlge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa sózińdi, tasqa júrek oyǵanday. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Ájayıp qosıqlarımız dawam etedi. Toylar toylarǵa ulassın, ázizler. Ey! 86-daǵı aǵalarımızdıń húrmetlerine, qánekey, ázizler. Hop! Hop! Ey! Biziń awıl sorasań, Qaraózekte-ay, qayın aǵash mayısar jer turǵanday-ay. Ózge awıldıń sulıwın ne qılayın-ay, tal shıbıqtay buralıp sen turǵanday-ay. Áy, kúmis quman-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Bek jatarmay, jek jatarmay, jek jat shuwlap awılıńa kep jatqanım-ay. Hop! Ya! Birinshiden ne jaman, ósek jaman-ay, ekinshiden súymegen tósek jaman-ay. Er jigittiń qolında bolmasa óner, jaqsı eken súygeniń esen-aman-ay. Áy, kúmis quman-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Bek jatarmay, jek jatarmay, jek jat shuwlap awılıńa kep jatqanım-ay. Ey, kúmis quman-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Biyik jatarım-ay, jiyik jatarım-ay, Jekjat shulam, awılıńa kep jatqanım-ay. Kúmis quman-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Biyik jatarım-ay, jiyik jatarım-ay, Jekjat shulam, awılıńa kep jatqanım-ay. Biyik jatarım-ay, jiyik jatarım-ay, Jekjat shulam, awılıńa kep jatqanım-ay. Al, ázizler, mine de jáne bir márte 84-tegi aǵalarımızdıń húrmetlerine jáne bir márte «Hayrana» bolsın deydi ǵo. Bolsın ba, oynaymız ba? Kettik, qánekey, «Hayrana» sizler ushın, ázizler. No, no, no. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Ne, ne, ne? O, o, o. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Ye, ye, ye. O, o. No, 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 ya. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Ye! Wa, wa! Ye! Toylar bolsın, qánekey, wow! Raxmet, saw bolıńlar, salamat bolıńlar. Shımbay elinde toylar kóp bolsın, ázizler. Al endi jáne de saz-sáwbetlerimizdi Qazaqstannan Ayjamal, Elmira, Aliyanıń húrmetine Anar, Ayko deydi. Axmet bársheńizdi búgingi bayram menen qutlıqlaydı. Aqtóbeden Kolyanıń sorawları boyınsha saz-sáwbetler. 86-dan Azat dosımızdıń húrmetlerine marhamat. Yashańız, qáne. Qáne, Aqtóbeden Kolyanıń atınan. 86-jıllar Azattıń atınan. Qazaqstannan Ayjamal, Elmira, Aliya, Anar, Ayko, Axmettiń atınan. Kóp oyladım, kel sulıwım. Kel, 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 gúlim. Kel, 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 gúlim. Bayramlar múbárek bolsın, qáne, Aqtóbeden Kolya bratannıń atınan yashańız. 86 Azattıń atınan. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel sulıwım, kel gúlim. Kelseń. Yarım jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq. Ayjamal, Elmira, Aliya, Anar, Ayko, Axmettiń atınan. Kel, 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 gúlim. Kel, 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 gúlim. Kel, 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 gúlim. Kel, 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 gúlim. Aqtóbeden Kolyanıń húrmetine saz-sáwbette Eshanız. Kolya, Aqtóbe. Белые розы terbetken biyalańı, Jatıwın-aw súygen ol gúller qıyalanı. Al meniń súygen arıwım qızıl rawjan, gúlim, ásem rawjan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawjan, baxıtqa seni balar em qızım bolsań, ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawjan, qalarday bolǵan kóz jasım, júzim balzam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Biz biyledik áwelgi ласковый май, basta turmas ayawlı jaslıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan senseń baǵım, senseń, senshi janım. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em qızım bolsań, ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolǵan kóz jasım, júzim balzam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Al endi qosıqlarımızdı A klasstan Gúlsara apa, Jumagúl apamızdıń húrmetine Salamat deydi. Biymuratovtıń húrmetlerine saz-sáwbetler. G klasstan Ádildiń sorawları boyınsha Zulfiyanıń húrmetlerine Almatıdan qutlıqlap atırǵan edi, salamat bolıńlar. Vagon V klass Morik ajaǵamızdıń húrmetine marhamat. Toylar, toylar klass. Vagon V klass. Seniń beyneńdi izlep, qolımdı sozsam qadamıńa jete almay tizlep. Kóńilim solǵan gúldey, jańbırlı aylı túndey, kúrsinip kewdem janarıńa qaray berem sónbey. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı, eń baxıtlı sátti, sátti sıyladıń maǵan. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı, eń baxıtlı sátti, sátti sıyladıń maǵan. Kóńilim solǵan gúldey, jańbırlı aylı túndey, kúrsinip kewdem janarıńa qaray berem sónbey. Júregim sızdap sen dep, seniń beyneńdi izlep, qolımdı sozsam qadamıńa jete almay tizlep. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı, eń baxıtlı sátti, sátti sıyladıń maǵan. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı, eń baxıtlı sátti, sátti sıyladıń maǵan. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı, eń baxıtlı sátti, sátti sıyladıń maǵan. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı, eń baxıtlı sátti, sátti sıyladıń maǵan. Marhamat, jáne de Aǵila, Nurlan, Jánibektiń atınan 11 B klasstan, jáne de qosıqlarımız mine V klasstan Quwanıshtıń atınan Janze. Bayramları múbárek bolsın. edi. Menga o'sha, o'sha Janzil yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pgim kelar, shunaqangi shakar edi. Janze, Janze, Janzera, meri ashq masti mastida, pyar dil, dil, dil divana. Janze, Janze, Janzera, Janze, Janze. Yureklaringni jilosidan. Aǵila, Nurlan, Janibek, 11-B klass. B klasstan Quwanısh shaqıradı. Aybing seni onang chiroyli tuqqan, Janze jonim. Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman-da. Janze, Janze, Janzera, meri ashq. Aǵila, Nurlan, Janibek. G klass. Janze, Janze, Janzera, Janze, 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 Janzera, meri ashq masti mastida, pyar dil, dil, dil divana. Janze, Janze, Janzera, Janze, Janze. Jáne de A klasstan Aykonıń atınan, Azamattıń atınan, Gáwhardıń húrmetlerine iye shıǵamız. 86 Azat dosımızdıń atınan. A klass Ayko, Azamat, Gáwhar. Mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. A klasstan Ayko, Azamattıń atınan. Gáwhar. Abılay. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Qáne, G klassı Aybek Bawırjannıń sorawları boyınsha «Meniń dosım» deydi, marhamat. Miymanlardıń atınan, G klass Aybek Bawırjannıń atınan. Bayramları múbárek bolsın, yoshamız, ey! Júreyik biz birge qaǵıp qos qanat, seniń jawıń maǵan dushpan qas bolar. Mına bizdiń doslıǵımız sekildi, balamız da bir-biri men dos bolar. Meniń dosım, men hárke jaqtaǵan, meniń dosım, men ózińmen maqtanam. Doslıǵımnıń biyik qılǵan tuǵırın, meniń dosım barlıǵınan jaqsı adam. ata-anam, doslıǵımnıń biyik qılǵan tuǵırın. Meniń dosım barlıǵınan jaqsı adam. Meniń dosım, meni hárke jaqtaǵan. Meniń dosım, men ózińme maqtanam. Doslıǵımnıń biyik qılǵan tuǵırın. Meniń dosım barlıǵınan jaqsı adam. Bir qosıq boladı, miymanlar, sońına mine aslarımız tartılıp atır. Bárshe miymanlarımızdı aslarımızǵa mirát etemiz. G klasstan Murattıń atınan. G klass Murat, 86-dan Azat dostımızdıń húrmetine. Bayramları múbárek bolsın, yoshamız. Sońınan bársheńizdi ekinshi aslarımızǵa mirát etemiz. Salamattıń atınan, marhamat, Biymuratov. Qáne, G klass Murat, 86-da Azattıń atınan. Sońınan aslarımız tartılıp atır. Doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen. Mine, 86-daǵı joramız, dostımız Azattıń húrmetine. Murat, 11-B klass. Salamat ájaǵamızdıń húrmetine toylar múbárek, bayramlar, yoshamız. Umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. 20 jıllıq bayram bárshege qutlı múbárek bolsın, yoshamız. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men, Azamat, sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Oynaǵan ay qollarıńız talmas, talmasın. Bárshe miymanlar óz orınlarımızdı iyelep otırıp alamız. Salamat, mına búgingi bayramlar bárshege qutlı múbárek bolsın. Al endi A klasstan Mamutova Gúlnaranıń mine ustazlarına arnalǵan qosıq qatarları bar eken. Marhamat qılıp esitip tıńlaymız. Kúndelik dápterimdi men qolǵa aldım. Oqıwshılıq dáwirime bir názer saldım. Keshirgensiz sonsha shoqlıǵımızdı, siziń sabırlıǵıńızǵa men hayran qaldım. Ómir jollarında joldas dep bildim. Jollarımdı jarıtıwshı quyash dep bildim. Jaqsı-jaman kúnlerimde sırlas dep bildim. Hesh qashan sharshamań, áziz ustazlar. Sizge shın júrekten aytar bir sózim. Sizge shın júrekten aytar bar sózim. Máńgi tájim etip turaman ózim. Máńgi tájim etip turaman ózim. Júregim tórinde jańlaǵan sózim. Hesh qashan sharshamań, áziz ustazlar. Ǵam kórmey bul dúnya turǵansha turıń. Kóp jıllıq miynetler ráhátin kóriń. Shákirtleriń menen bárhama óziń maqtanıp, marqayıp júrgeysiz, áziz ustazlar. Assalawma áleykum. Jáne bir mártebe assalawma áleykum, áziz ustazlarım, áziz klasslas doslarım. Mine, 20 jıldı arqaǵa salıp, 20 jılda 20 túrli muqamǵa dólip, jáne bir mártebe ushırasıp turmız. Bunnan men júdá quwanıshlıman. Klasslaslarıma, búgingi ushırasıwdı shólkemlestirgen klasslaslarıma mıńda bir raxmet aytaman. Jáne de ustaz degen ullı insan, sizlerdiń arqańızda Búgin bizler usı dárejege jetistik. Jáne de men sol sizlerdiń arqańızda men de ustaz degen ullı ataqqa iye boldım. Solay eken, mıń da bir tájim etemen aldıńızda. Sonıń menen birge, klasslaslarıma jáne de barlıq partsoyuz mektepti sol 2003-jılı pitkergen, tanıyıq, tanımayıq, bársheńizge raxmet aytaman, usınday ushırasıwdı shólkemlestiriwshilerge. Sonıń menen birge ustazlarıma jáne bir mártebe raxmet. Densawlıǵıńız mıqlı bolsın, hesh qashan sharshamań, qartaymań, hámme waqıt aldımızda oynap-kúlip júre bergeysiz, Alla. Raxmet, saw bolıń. Mazlum ulı, ákesi Tayırdıń. Молодец, красавчик, biy menen Ayırdıń. Shirkin, mınaw quwanısh toyıńnıń qutlıqlawǵa kelip turǵan túri. Aq gónek kiygen, kók gónek kiygen qurbolarım da bar. Aq dáwlet degen, Nur dáwlet degen klasslaslarım da bar. Qazaqstan, Aqtóbe, Kolya, Jaziranıń atınan. Sarqıtlarım da bar. Bala aǵayin, bitti, saw bolıńlar. I'm a rockstar, gangsta, giving to me party, even pasta. I'm Rasta, the people give me money. I'm a rockstar, gangsta, giving to me party, even pasta. I'm Rasta, the people, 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 people. Dalada, dalada eshkim júrgen joq pa? Pardon, oficiant, tez esikti qulta. Ayıppul tólep jatar jaǵdayım joq. Aytayın, dosshıl deyim joq pa? Aq gónek kiygen, kók gónek kiygen qurbolarım da bar. Aq dáwlet degen, Nur dáwlet degen klasslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Bala aǵayin, bitti, saw bolıńlar. Jáne de Qazaqstannan kelgen Axmet aǵamız atınan B klass deydi, marhamat, Eshanımız qáne. Qazaqstan, Aqtóbe, B klass, Axmet, Eshanımız qáne. Júregim sızlap sen dep, seniń biyneńdi іздеп, qolımdı sozsam qadamıńa jete almay tizlep, kóńilim solǵan gúldey. Bayramlar múbárek bolsın. Axmet aǵa Yosh, B klass, Qazaqstan. Qaray berem sónbey. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı. Eń baxıtты sátti, sátti sıyladıń maǵan. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı. Eń baxıtты sátti, sátti sıyladıń maǵan. Kóńilim solǵan gúldey, jańbırlı aylı túndey, kúrsinip kewdem janarıńa qaray berem sónbey. Júregim sızlap sen dep, seniń biyneńdi іздеп, qolımdı sozsam qadamıńa jete almay tizlep. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı. Eń baxıtты sátti, sátti sıyladıń maǵan. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı. Eń baxıtты sátti, sátti sıyladıń maǵan. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı. Eń baxıtты sátti, sátti sıyladıń maǵan. O mahabbatım tátti, tátti, seni súyem qattı, qattı. Eń baxıtты sátti, sátti sıyladıń maǵan. Jáne de qosıqlarımızdı Qazaqstanda júrgen Ulıqtıń atınan marhamat sorawları boyınsha Jaylan. Qazaqstanda júrgen Ulıqtıń atınan. Dillarim mani, dillarim mani vayron, jonima aylan, hey! Jaylan, ko'nglim mani, sevgim mani, Jaylan. Dillarim mani, dillarim mani vayron, jonima aylan, hey, hey! Qazaqstanda júrgen ulıqtıń atınan yoshamız. Barmadı qastıń janan, barmadı qastıń janan. Ishqına tústim, óldim, kúydim yana. Kózleri ottay yanar, kózleri ottay yanar. Shırayda bir san alma, ánjir, anar. Yoq meniń qastım janan, yoq meniń qastım janan. Ǵururım, sevgim áshkar qılmas sanam. Kózim ottay yanar, kózim ottay yanar. Ah, meni yaqshı kórgen miyvam anar. Jaylan, kóńlim meni, sevgim meni, Jaylan. Dillarim meni, dillarim meni vayron, janıma aylan, hey! Jaylan, kóńlim meni, sevgim meni, Jaylan. Dillarim meni, dillarim meni vayron, janıma aylan. Jaylan. Kóńlim meni, sevgim meni, Jaylan. Dillarim meni, dillarim meni. Jáne marhamat, Qulsarıdan kelgen B klasstan Jolmırzanıń sorawları boyınsha yoshamız, qáne marhamat. Bayramları múbárek bolsın. B klasstıń húrmetine Qulsarıdan Jolmırza. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler sen menen shay. Mine, Jolmırzanıń atınan B klass Qulsarıdan. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı jalǵastıramız. Mine, A klasstan Sala, Aza, Raxattıń húrmetlerine yoshamız, qáne. Sorawları boyınsha A klass Sala, Aza, Raxattıń húrmetine. Hop, hop, hop. Klasstas qızlar, sol bir jıllar, shashında bantik, sol qızlar. Klasstas ballar, ótti-aw jıllar, qalaysızlar, sınıptaslar? Saǵındırǵan jaslıq shaq, jalındap sol bir kez, 86, 85, bári de молодец. Saǵındırǵan jaslıq shaq, jalındap sol bir kez, 86, 85, klasstaslar молодец. 85, 86-lar yoshamız, bayramları múbárek bolsın, ey! Sala, Aza, Raxat, A klasstan. shaq, jalındap sol bir kez. 86, 85, bári de молодец. Saǵındırǵan jaslıq shaq, jalındap sol bir kez. 86, 85, klasslaslar молодец. Sen de saǵındıń ba sol bir saǵım jıllar? Jalındaǵan 18 jas. Sen de saǵındıń ba sol bir saǵım jıllar? Jalındaǵan 18 jas. Saǵındırǵan jaslıq shaq, jalındap sol bir kez. 86, 85, bári de молодец. Saǵındırǵan jaslıq shaq, jalındap sol bir kez. 86, 85, klasslaslar молодец. Jáne marhamat, bárshe 86-lardıń sorawları boyınsha shoq-shoq qosıqlarımızdan eshamız. 86-lardıń húrmetine, 86-lar eshamız. Olsun kapriz yok, bir de bu yanaktan bam bam bam. Geri aldık baştan, yine yine yerlere ser beni bin yine. Kıyamam sana ben, tutuşur kül olurum, sürerim. Bárshe 86-lardıń atınan, hey! Tuş olurum, yarasın hatır, hatır, bütün kendini. Yakışır gözyaşım, yetersin en. DJ Hakan Keleş Live. Al beni yanına, yakışır sana çok, çok. Yanına, yanına, al beni yanına, yakışır sana çok, çok. Yanına, yanına, al beni yanına, yakışır sana çok, çok. Yanına, yanına, al beni yanına, yakışır sana çok, çok, çok. Olsun kapriz yok, bir de bu yanaktan bam bam bam. Geri aldık baştan, yine yine yerlere ser beni mindere. Kıyamam sana ben, tutuşur kül olurum, sürerim alayı, savaşır tuş olurum, yarası hatır, hatır, bütün dikenleri. Yakışır gözyaşım, yetersin en. DJ Hakan Keleş Live. Al beni yanına, yakışır sana çok, çok. Yanına, yanına, al beni yanına, yakışır sana çok, çok. Yanına, yanına, al beni yanına, yakışır sana çok, çok. Yanına, yanına, al beni yanına, yakışır sana çok, çok, çok. Çok, çok, çok. Jáne de G klasstan bayramnıń húrmetine saz-sáwbetler eshamız, qáne, eshamız. 20 jıllıq bayram bárshege múbárek bolsın. G klasstan Bayram aǵamızdıń shańaraqlarınıń atınan. G klass Bayram aǵamızdıń húrmetine. G klass Bayram aǵamızdıń atınan. Saylawlı qırmızı gúlin tek saǵan ǵana jıyam. Átirapta aq bultta júrsek, ol saǵan salǵan uyam. Aq kememen álemdi aynalsam, sensiń qaytar jaǵam. Meniń áli bári sen jayında sayrap tur bar sanam. Baǵ qusıńa meni balada, tún uyqımdı urla, urla. Mendegi tiyip ber, nege qıynaysań sen, nege qaraqat kózlerińmen, nege kózlerińmen? Sendey sulıw, sendey názik jan kórmeppen múlde. Aq túslerge aqtarılǵan batqan aylı túnde. Jáne kúni kúnge jaqın bolıp keleseń. Jarǵıp alar edim júregińiz erik berse. Izlemesem keler me ediń, bizde de otaw bar. qarańǵı kózlerińmen, nege kózlerińmen? Sendey sulıw, sendey názik jan kórmeptim múlde. Aq túslerge aqtarılǵan batqan aylı túnde. Jáne kúni kúnge jaqın bolıp keleseń. Jarǵıp alar edim júregińiz erik berse. Izlemesem keler me ediń, bizde de otaw bar. Ekewimizdiń boyımızda tuwlaǵan qan bar. Tayınsıń ba samǵawıma salqın samal keshte? Kel ekewimiz terbeleyik minip Mercedeske. Jáne de qosıqlarımızdı G klasstan Bayram aǵamızdıń húrmetlerine ashamız. Bayramlar múbárek bolsın, G klass Bayramnıń atınan. Eski ánniń ırǵaǵı men, tiri-tiri-tiri, jańa ánimdi baslayın men, tiri-tiri-tiri. 90-jılları, tiri-tiri-tiri, gitarasın qolǵa alıp, tiri-tiri-tiri, hár bir jigit ánge salǵan. Usı bir án este qalǵan. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi. Bayram aǵa, ashılamız ǵana. Qaytıp kelmeydi. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi. 18 be, 25 qaytıp kelmeydi. Gitaramen án shırqap, tiri-tiri-tiri, túndi tańǵa jalǵadı, tiri-tiri-tiri, sulıwlarǵa jalındap, tiri-tiri-tiri, serenanı arnadıq, tiri-tiri-tiri, hár bir jigit ánge salǵan. Usı bir án este qalǵan. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi. 18 be, 25 qaytıp kelmeydi. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi. 18 be, 25 qaytıp kelmeydi. Jalındaǵan sol bir kez, tiri-tiri-tiri, saǵındırdı deyseń be? Tiri-tiri-tiri, 18 be, 25, tiri-tiri-tiri, qaytıp keler deyseń be? Tiri-tiri-tiri, hár bir jigit ánge salǵan. Usı bir án este qalǵan. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi. 18 be, 25 qaytıp kelmeydi. Jáne de qosıqlarımızdı mine B klasstan Opmay, opmay. Axmettiń atınan, Gúlnazdıń shańaraqlarınıń atınan. Opmay, opmay. Ashılamız ǵana 85te. Mınalar qaytedi. Al birewler Astanada joq deydi. Bárshe klasslaslarıń atınan, B klass Axmet, Gúlnazdıń atınan. Shımkenttiń qızları zıń deydi. Aqtóbeniń qızları dıń deydi. Qudalarım biylep otır deydi. Qudashalar biylep otır deydi. Naǵashı jurt biylep otır deydi. Qudaǵıyım biylemeydi deydi. Al klasslaslar qayda? Axmet, Gúlnaz atınan, B klass. Hey, klasslaslar, qıyıw! Opmay, opmay, mınalarıń qaytedi? Opmay, opmay, mınalarıń qaytedi? Opmay, opmay. Opmay, opmay. Opmay, opmay. Mınalarıń qaytedi? Házil ánge biyle, sózime mán berme, renjime bizlerge. 79-lar qayda? 85-lerdiń atına yoshamız. 79-lar. Opmay, opmay, mınalarıń qaytedi. Op, opmay. Op, opmay, mınalarıń qaytedi. Opmay, opmay. Opmay, opmay. Opmay, opmay. Klasslaslar qayda? Házil ánge biyle, sózime mán berme, renjime bizlerge. Klasslaslar biyle, quwanıshlı kúnde, ánniń sózi. Jáne qosıqlarımız Azamattıń sorawları boyınsha, qala berdi D klasstan Oralbaydıń atına. Sorawları boyınsha. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Jáne B klasstan mine Islamnıń húrmetlerine saz sáwbetine marhamat. Islam, B klass. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, ey, júrek kenen basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, o, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım. Qáne, B klass Islamnıń atına. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Радио Тандем, Тандем. Qıynadı jandı. Gúlnaz. Qıynaǵanıń aqılım. Bala, B klass. Seniń ushın. Boyıńnan seniń, boyıńnan, Gúlnaz. Sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Kolya, durıslap. Sulıw, sulıwım. Kolya, barıń. Janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Hey, hey. Sabit Mexridiń atına, Sabit Mexridiń húrmetine, G klasstan 85, Aralbaydıń atına yoshamız. Aralbay, G klass 85-ler yoshamız. Qala berdi, Sabit Mexridiń atınan. A klass, qazaqsha. Kórdim de birden qadaldım. iyesi janarı. Mine, atı atalǵan miymanlar, yoshamız, ey! Qoy mına biyleriń, janıńa tayaw baramın. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıńa. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıńa. 90-da 70 ekenseń, sen ózgelerden bótenseń. Shekerge teńey almayman, ey, sen tek meniń menen teńseń. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıńa. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıńa. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıńa. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar qabaǵıńday. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay. Jáne qosıqlarımızdı Bayramnıń sorawları boyınsha B klass Bayramnıń atınan, marhamat. B klass Bayramnıń sorawları boyınsha. Ariqlarda loyqa suvlar oqar edi. Menga o'sha, o'sha Janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pgim kelar, shunaqangi shakar edi. Janzi, Janzi, Janzira, मेरी आशिक़ मस्ती मस्ती दा, प्यार दिल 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 दीवाना। Janzi, Janzi, Janzira, Janzi, Janzi. Zileklaringni jilosidan, ko'nglim to'lar soching tolasidan. Aybing seni onang chiroyli tuqqan, Janzi jonim. Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman-da.